le 7 kha Baibal Cathiang kan rel ta lai. Zaangfah tein nan ka zumhnak lai kan nawl hna. Pathian cu Pathian cu kanmah lei i a ṭan ahcun aho nih dah an kan doh khawh lai? A fapa hrimhrim hmanh kha a zuah ṭung lo, kan dihlak caah pei a pek kha. A fapa kha a kan pek. Thil vialte zong hi a lakin a kan pe hnga lo maw? Pathian nih a kan dawt tuk i a fapa ngeihchun te a kan pek. A fapa ngeihchun hmanh a kan petu Pathian nih thil dang vialte zong a kan pe hnga lo maw? Mai hi zumhnak i kar ka hlannak ah a hmasa bik cem Baibal ka pekmi si. Hi Baibal hi hla ka phuah i cu hla te cu ka aw zong ṭha sasai ti lo i aw ka pah nain kan sa ta lai i pastor nih request a ka tuah i hla ka van sa ta lai i kan cawnnak ahcun sak awk ṭhat lai lo caah khan i tuzaan kha zan ah ka ṭim lai tiah ka ti nain Thiang Thlarau nih na ṭim lai lo na ṭim lai lo ti thaizing tu ah ka ṭim te lai i ka ṭim lai ka ti bak ah khan Thlarau nih na ṭim lai lo ti caah khan ṭim lo si lai i tuzaan kan ka riak ko lai cun hnangam tein kan um lai i nuam tein herh tiang Bawipa bia kan ruah hna lai. Ṭin le ṭin lo kong kha ceih ti hna usih la. Tu ah khan ti herh kan ṭin te lai ti kha van chim ka duh i Bawipa hla Pathian thangṭhatnak hla sa ding van sawm ta. Pathian dawtmi Khrihfa ngai cio Amah a dawmi le a thimmi hna cu a fapa bantuk kha an si ve naklai a thluachuah sui a kilven hna i Pathian kan lei a ṭan ahcun aho nih dah a kan doh khawh ti hnga? A Fapa ngeihchun a kan pek ko ṭung. Thil dang vialte zong a kan pek hnga lo. Amen. Sifak lungrethei in vansa ah um hna. Pathian hnennak aw cun hi ngai cio hmanh u. Van i a zuangmi va te ka cung ko ṭung. Van vate ahcun nan sung deuh lo maw a ti. Pathian kan lei a kan ahcun aho nih dah a kan doh khawh ti hnga? A Fapa ngeihchun a kan pek ko ṭung. Thil dang vialte zong a kan pek hna lo maw? Kan ram khuakhang lai rel tu nu le pa hna Pathian dawtnak aw cun hi ngai cio hmanh u. Keimah ka bawm. hmanh nan lam a tluang lai. Pathian bochan in hmai ah kal ṭi hna usih. Pathian kan lei a ṭan ahcun aho nih dah a kan doh khawh ti hnga? A Fapa ngeihchun a kan pek lo Thil dang vialte zong a kan pek hna lo maw? Unau nan sin caan ka chim lo. A caan a tawi tuk i hawikomhnak zong kan ngei manh lo i nan hmui lawng i kan hmuh hna i nan min zong kan thei sasai hna lo. Ahcun a rian zong nan ka leng manh lo, bia zong kan ruah manh lo i ka vuai bak lo. Nannih cu sau nawn te nan ka hmuh cang i nan kaan nuar cang ṭheo hna lai ka zumh i Korea zaka zong kan zoh lo mi kal cang seh ti duhmi zong an um ko lai i minung nih cun kan ruah ding khai lo cio tawn lo i zan te cu zaangfahnak te ka caam te ko lai mu. Pathian nih Laimi caah thawngṭha chim ding in a ka fial ve caah Laimi nan si ve caah Bawipa nih a kan tontermi si. Kan Pathian min thangṭhat u seh. Amen. Lai miphun hna caah Bawipa nih a bia a ka kenter. Kei cu holh dang ka thiam lo. Kawl holh tlawmpal ka chim khawh. Falam holh ka chim khawh. Mizo holh ka rel khawh i cu dah ti lo holh dang ka thiam lo i nan pastor pa vialte hi holh lawng te holh riat thawng a thiam rua ka ti. Hi holh cu thiam bak mi si ma hi Falam sianginn kai lio te holh thiam mi si. Laitlang pa ka hmuhmi lakah cun sa Hrang Kung le sa Aaron Kung le sa Hoi Cung Tum hi holh a thiam bik kan si lai ka zumh i tlawmpal te holh an theih cun thiam lengmang ko. Kei cu ka theih lo ah ka thiam kho deuh hrim lo i hi ka tupa holh hna cu ka thei lo. Tu pu le tu kan si nain tu tiang holh ka thei rih lo. Si. Hi sihmanhsehlaw hmailei ah hawikomhnak ṭha deuh ngeih khawh ding in Bawipa nih lam kan hruai ko seh. Amen. Hallelujah. Amen. An ngai ko hna lai ka zumh. Ka mitthlam ah nan cuang lai. Caah thla kan campiak lengmang hna lai. Hmailei caan ah nanmah lak hin thawngṭha biachim thiammi vawlei ah Pathian min hman nan chuah khawh nakhnga ding caah Bawipa nih shalom pe ko hna seh. Amen. Hallelujah. Amen. Cauk pakhat ka ṭial i kan Pathian a pem tiah tu hrawng cu nan pem tam tuk ko. Mi pem lawng te nan si kan Pathian a pem ti cauk pakhat ka ṭial i atu ka cawnpiaknak hi tampi ai tel. Cu cauk cu ro hlan ah kan in kuat hna lai i vawlei khuazakip nan vahnak ah aan bawmtu hna cang lai cu ka zum i phaisa hmuh duh lawng ah phaisa hmuh duh ruah mipi bik si loin Pathian biatak nan theih ding kha ka duh caah a si. Atu a har ngai, atu a tlawng har ngai nain kan van i zuam lai. Si unau Laimi nih hrin ṭhan kan pom lo lio ah kan pom zongah pom lo zongah kan zumh zongah zumh lo zongah kan miphun chungah hrin ṭhannak biatak a kan theihter caah kan Pathian min thangṭhat ko seh. Amen. Hrin ṭhan a herh ti kan chim lo. Kan hrin ṭhan cang ti kan chim. A herh cu a nai lo. A herh ti cu motor ka herh ti cu a caw rih lo mi si. Motor ka kan herh ti mi cu a caw rih lo, a ngei rih lo mi. Sinain kan herh si loin hrin ṭhan kan si cang ti kha thawngṭha kan chimh hna si. Cucaah tuzan zong hi cu kong cu fak in kan ruat hna lai i tuzan cu nazi kan ngei lai lo. Nazi um lai lo, ahohmanh nazi nan zoh lai lo. Kei ka nazi cu nanmah kha nan si lai. Kan zoh hna lai nan mitkuh ti paoh awn lai. Kai cu kai cu ka mit le ka hna hi fim tuk i kan zoh hna lai aw chairman pa nih ruam pah ti lo ka ti kan ngol te ko lai. Cucaah cun nanmah hi ka nazi nan si lai. Si zahan ah kan chimmi method kha tlawmpal te ka van chim ta lai i cawnnak panganak ah tawite saupi chimnak caan ka ngeih lo caah tawite ka van chim lai i Khrih vailam i khamhnak cu Pathian nih tahchunnak in a chim, a phuan. Tahchunhnak in a phuan. Nan dihlak nan ka zul kho hnga maw? Khrih vailam i khamhnak cu Khrih vailam i khamhnak cu Pathian nih tahchunhnak in tahchunhnak in a langhter. A langhter. A phuan si loin a langhter. Tahchunhnak in a langhter. Khoika dah a langhter? Exodus a ngan 14, a hme 13 in 14 ah. Kan Bible caah hin bochan a tlak bakmi Bible caang cu hi si. Bochan bak tak. Mai hi Bible caang hi rel law thla cam lengmang hna. Thla nan cam tikah au sawhsawh hlah u. Bible ca te kha rel u law thla cam u. A Bible ca te kha chim u. Pathian na cathiang ah pei tihin na ti hi mah ti na ti ca hin pei na sinah khan hal cu tiah a cathiang amah bia lila khan amah nan chimh lai. Kan ngakchiat lio i kan fale an ngakchiat lio i voikhat cu ka fale hi tang hra nan awn ti ahcun mah cucu kan cawkpiak hna lai ka ti. An ngakchiat lio te ka zong hna ka philh cang. Ka philh. Tang hra cu an awng dih ciammam i an awn dih zan ah an ka cawhmi cu kha ka pa kan ngakchiat lio te ah pei tang hra nan awn dih ahcun nan ka tuahpiak lai, an tuahpiak te na kan ti kha an ti. Tuah lo a ngah ti lo. Ka ngeih zong a ngeih lo zong a tuah lo ngah ti lo. Ticun ka rak chim ciami bia kha ka fale nih an lak i an ka ti ṭhan tikah cun sung ka sung cang. Cu bantukin kan Pathian cu a bia a um cangmi kha na lak lai i Pathian matihin pei na cathiam ah um cu tiah na chim bak ahcun Pathian nih an pek bak. Nang cu than cang te Bawipa tiah no kha a thui ko chung thui soi fa te mun na tiah Pathian nih a theih ko te ruat hlah. A sau le tawi lo kha Pathian biapi chiam si lo. A biafang te na lak lai Bible caan na chim lai bak Bawipa nih theih mi si. Hallelujah. Si kan Bible ah Exodus timi cu Exodus ti cu chuak ti si. Chuak. Laitlang in Australia ah nan Exodus. Australia in vancung khua ah nan Exodus ṭhan lai. Exodus ti cu sullam chuak. Exodus ti cu chuak. Pathian nih a kawh cangmi hna paohpaoh hi chuahtakmi an nei hrim hrim. An chuahtakmi cu Satan pennak an chuahtak i Satan nunphung kha an chuahtak i Pathian biakam ram ah hin kar an hlang hrimhrim ti hi Cathiang ah voi tampi kan hmuh. Cucaah Pathian mi le fa Bawipa aw na theih ahcun Pathian aw a um lonak cu na chuahtak hi a hmaan taktak si. Bawipa chuah pek usih. Chuah hrimhrim. Bungsai a ṭhu ko mi pa kha Bawipa aw a theih ahcun a kaltak hrimhrim a herh. Cucu Pathian kawhnak. Israel mi hna cu Lanhtak Puai a tuanbia sau tuk lai caah tawi tein ka chim lai i Lanhtak Puai zan ah Bawipa nih bia a chimh hna cu zeidah a chimh hna tiah cun Kha thaizan cun Lanhtak Puai si cang lai i nan nan inn ah minung chungkhar pakhat nih tuukawng pakhat nan thah tuu pakhat nan thah lai i nan inn ka tlang le nan inn ka ba nan neh lai ee ti nan inn ka tlang le nan inn ka ba tu thi nan neh lai a ti i tu thi cu an neh taktak an neh tikah Izipt mi hna caah cun capo a si cang inn ka tlang i thisen neh cu hmunthur si ko lo ma I ti ruah tikah hmunthur si ko lo maw? Sinain aho dah nih fial hna? Ha? Eh? Pathian nih inn ka tlang le inn ka tung an nih a fial hna caah Israel mi nih tuu an thah i a thi te an lak i an neh. Mah ka chungah hin zuri an ko lai ka zumh. Hlawhhlang zong an um ko lai ka zumh. Nupa sualnak a tuahmi zong an um ko lai ka zumh. Asinain an inn ka tlang ah tuu fathi an neh caah zan ah thihnak vancungmi a ra i a zoh tikah tuufa thi a hmuhmi paoh cu a lanhtak. Mah cucu Lanhtak Puai timi Passover, Pass timi cu lanh, over timi cu a kaltak a cungin lanhtak. Passover timi a thawh a chuahnak cu Lanhtak ti kha si. Cucaah mah hi chungah hin Egypt inn si kaw inn ka tlang ah tufa thia ne ve lo. Miding tampi an ko lai, miṭha tampi an ko lai nain mah ka chungkhar i fater pa vialte an thi dih. A biapimi cu tuzaan ah i chim ka duhmi cu Jesuh thisen sullam nih zeitluk in dah rian a ṭuan ti kha ka chim duh i tuchun ni caan na chunglei hi zeitik hmanh ah a thiang lai lo tiah kan chim. Laimi nih kan chim tawnmi ka duh lo bakmi cu ka aw a hrang sawsawh le si ko ka lung a thiang ko nan ti. Si ko lo maw? Nan ti ma? Aw, kei cu eh kan ti sawsawh hna i si ko eh ka lung a thiang ko eh nan timi hi hrawkhrol ah nan pathum ne kan ti Na aw cawi nih cun pei na lungthian lo cu a langhter cu. Mi he meeting tuahnak ah chim le biaṭhalo chim ai bawhmi hi zeitik hmanh ah minung thiang an si bal lo. Laimi meeting tuah cu sikpuai. Kannih Khrihfabu cu atu hi kum hra dengmang kan kal cang i zeitik hmanh ah meeting ah kan si bal lo. Biafak zong kan chim bal lo. Khattelei ah pakhat nih lung ai ken zongah lachon kan rak i ken i lachon in sup tiah kan dah a chungah tlai nai duh. Nannih cu khattelei nan kut in patthol nan i ken, khattelei kut in lung nan i ken. Pakhat nih mithi a kau ca kha nan patthol nan teh i kaang chinchin. Miṭhalo chim ca kha nan lung nan hei dot i ṭheng tiah puah. Zumtu cu khattelei kan kut in ti kan i ken i khattelei kan kut in lachon kan i ken. Mithi a bok sual lai kan timi kha ti kan tlaih. Miṭhalo an rak chim ahcun lachon in kan don. Nan fiang maw? Na fiang maw ne tuah hmang pawl? Me ting tuai i sik hrim hrim i zumh tu ngam lo si. Ha? Ah, ṭhatlonak an rak chim i hei chim ve si lo kaw hika lei rung ken cu si ve cu nan i tuk cu aw. Ṭhatlonak an rak chim tikah khan na chawn chungah tluk tiah rak chia la thawng a dai ngai cu. Kha chim ka duhmi cu minung kan nunnak zeitik hmanh ah a thiang kho lo. A thiang kho lomi kan nunnak ah khan Jesuh thisen sullam kan hngalh bak ah luatter kan si. Hallelujah! na thiang bal lai lo ti hi Jesuh nih kan chimh. Na thiang lai ma? Zeitin na thiang lai lo? Cucaah ka lung a thiang ti ba ti chih ciat lai ci. Na lung a thiang lo, ka zul dah. Minung thinlung cu a zer tuk, dap khawh ti lo tiang in a zaw cang. Na thinlung hi dap khawh ti lo tiang a zaw cang. A zer tuk. Thei ko ma? Zer te sullam thei ma? Zer tu sullam thei ma? Kan chim lai ngai. Mi pa hi Saza nang cu na ṭha tuk. Nangmah nu mah kan Khrihfabu kan i lawm tuk. Na men lo. Nangmah nu mah cun a hmaan hmuh lio ah mah khi saza pa khi mi ṭhalo si. Mu cu pei zer vialte lakah zer khut ti si cu. Minung cu amah um zongah kan lawmh lai i a um lo tik zongah kan lawmh ah khan pei hmaan in nun cu si cu. Mah um lio vialte van ah hawng um ti lo caan kha ṭha tein ralring mi pa khi ti cu. A nunnak kha na ti ma ta tein that lo ka te na thah lengmang ah si cu. Lai lawm ah si ma. A sin na na ne a te ta tuar ah. A nung pahrin in na thah cu kha. Mi thangchiat hi Lainawn a si tiah Laimi nih kan theih hau. Nanmah chim awk tam tuk kan nei hna. Kan zoh kan zoh na ka thlarau in kan a caan ka ngeih lo caah nan van a ṭha taktak si. A caan ka ngeih lo hi nan van a ṭha ma. Tu hi kan zong hna hin kan theih ko. Ka sawh lai i nanmah hi kan ti lai ka palh lai lo. Lanhtak puai a si i Israel mi vialte cu lanhtak hna i thihnak vancungmi nih a lanhtak hna i Egypt fater vialte fater a thi timi hi mu a tawm te maw ruat lai ci. Tahchunhnak ka chim ahcun kanmah chungkhar ka chim si ahcun ka pa a thi lai. Keimah ukmi ka si caah ka thi lai. Keimah nih fapa ka neihmi thi lai. Ka fanu nih fapa ukmi ka ngeih thi lai. Kan kan Chin nu te nih fapa a neih i thi lai. Chungkhar ah ruak a men lo takmi thihnak si. Egypt mi nih an cenh an cenh lo. Chuak hna selaw an ti zan khat te ah hin minung phawnam tlai kho phawnam tlai kho timi cu kum 30 in kum 50 karlak kha phawnam tlai kho. Mah cu phawnam tlai kho cu minung tingruk zan zan khat an chuak. Egypt mi tuanbia nih atu tiang an philh lomi cu hei si. Zan khat te ah tingruk an chuak. An chuah lai zan ah Bawipa nih tu nan thahmi kha te an nan ei tikah nan dirhmun in ei lai ti. Khadang nan ceih lai ai ti. Thiangṭhun nan ṭhut lai ai ti. An kha nan ei chih pah lai ti. An tuusa kha khadawng ceih pah, thiangṭhun ṭhut pah, an kha ei pah, dirhmun ei si. Sullam in a si. Mah ca mah kha tuufa kha lanhtak tuufa si caah daithlang in ei lo ding tinak si. Hallelujah. Tuzan ah Jesuh Khrih zumtu paohpaoh hi daithlang in na um lai lo tinak si. Zulu Bawipa rian kha daithlang in a ṭuanmi cu siat ko seh. Cathiang a ti bak. Bawipa rian kha daithlang in ṭuan cu chiat ko seh. Bawipa rian kan ṭuan an thak thau tak in ṭuan seh. Hallelujah. Sipuazi kep pah. Nai ngai ji kep pah. Sipuazi lulu, nainganji tama lulu, batazi tama lulu, ba lulu, mia lulu. Pastor kan si cun pastor si ko si. Sipuazi tama na sipuai tama si ko si. Pathian rianṭuan cu mu Pathian biachim si. Ka zul u. Pathian rianṭuan cu Pathian biachim a si. Prophet kha dum an tuah pah ma? Ha? Dum an tuah pah ma? Hlan lio biakam hlun in Pathian rianṭuantu vialte kha zoh tuah. Lamkaltu vialte kha zoh tuah hna. Pathian rian a ṭuanmi paoh cu Pathian bia chim cu. Pastor kan ṭuan zongah Pathian biachim. Evangelist ṭuan zongah Pathian biachim. Khrihfa upa kan ṭuan zongah Pathian biachim khawhnak ah bawmtu kan si. Ha. Kan cawn ding a tam deuh caah kan hman lai i an kal ciammam i Thluang rili an phan. Thluang rili an phan i thial a cang lo tan khawh si ti lo. Mah ka hin Egypt ralkap eh Israel ralkap vialte an thu an um ko, an dir ko. Mah ka hin an hmuh. Ha? Egypt ralkap an hmuh. Moses le party pawl nih Moses Egypt ah thlan um lo maw? Kannih cu kan kaltak ko kan ti ni duh lo. Hi kan thi ni cang lai hi. Khoi na Pathian cu khoi kan thi cang lai hi ta. Mah cu lio te ah cun Bawipa nih mah bia chim. Egypt ralkap an hmuh, hluang rili an kan kho lo. A laifang i vansang awlokchong i an um lio ah Bawipa nih mah bia chim. Ka zul u, nan thinphang hlah u. Fek tein dir law, Bawipa nih zeidah a tuah lai kha zoh tuah u. Nihin i nan hmuhmi Egypt ralkap vialte hi nan hmu ti hna lai lo. Bawipa nih nan ral kha aan dohpiak hna lai. Nannih cu zeihmanh tuah a har lai lo. Hallelujah. Nannih cu zeihmanh tuah a hau lai lo. Zoh law. Bawipa Pathian bia si. Tuzan ah mah bia ah khan na dir a si ahcun thluachuah na hmu lai. Mah Baibal caang kha ṭha tein ruat, ṭha tein mah khan ke thla. Mah Baibal caang khan thluachuah u. Zumtu nun cu mah khan. Thinphang hlah. Fek tein dir. Fek tein dir timi cu Bawipa na zumhnak ah khan dir ko ti na si aw. Thinphang ti cu. Bawipa nih na tuah lai kha zoh. Nihin in nan hmuhmi Egypt ralkap nan hmu ti lo. Bawipa nih nan ral an dohpiak hna lai. Nanmah hi cawlcangh ve a hau lai lo. Dai tein ko. Kan Pathian bia si. Sie. Moses nih cu le cang ahcun a thiangṭhunh cu Absalom ah zei na cang? A thiangṭhunh a hler zei dah cang? Ṭha tein chim Khrihfa upa Khrihfa upa sau nawn tuan i mah cucu mah cu ka Bible ca kha ka rel dah lo. Chim tak to. Chim chim u. Ah nan chim lai ti hi ka thinphang mi nan chim taktak. Makhat nan Bible rel lo cu mak a si cu. Moses nih thiangthunh a hler i rili ai cheu lo. Thiangthunh a hler i thlipi a khang. Thlipi nih khan rili vialte hi caktak in a chem. Macun nai kan nih cun Moses cia cun a hler rili a cak. Evi Bible cak hna zit. Bible ca hi nan rel a sullam rel hal lo caw. Kha rili ai chem in rili vialte caktak in a chem khotu cu a pi lai lo pi lo pi tu lai si lo maw? Asinain khuaruah simi cu Israel tarpa te kha a chem kho lo. Israel caah cun damnak a si i Egypt caah cun thihnak si cu. Ka zul u, Khrih vailamtahnak phung cu a tlau liomi hna caah. Hrutnak phung a si. Khamh liomi kan caah Pathian sunparnak a si. Hallelujah. Khrih vailam si cu thiangthunh timi nih a langhtermi cu vailam. Thiangthunh timi cu vailam. Khrih vailam hman nun, vailam hman nun, vailam put nun, vailam chungkhum nun. A dotdot te. Vailam hi kan hman caan um lai, kan put caan um lai. Moses, na thiangṭhut kha i put law mah hi lungpi hi bia chim. Thiangṭhut put in biachim u. Mah cu thiangṭhut cu biakam kuang chungah an khumh. Cu vialte cu hmai liang cawk te lai. Nannih cu a put zong rih lo, zei zong um lo, amah lu lum ko nan vailam cu ti. Nan vailam cu ahohmanh nan pu lo. Nanmah vailam nan pu lo, ho vailam nan put? Ah, nanmah vailam cu na khin nan chia ko, midang vailam nan pu. Pastor vailam nan pu. Khrihfa upa vailam mah vailam vialte chiah ṭhepṭhep midang vailam vailam an put. Nan theithiam ma ka chimmi hi? Ha? Midang an sual na ceih lengmang an aw an vailam ka chawn a si ti ka philh hlah. Midang ṭhat lonak kong na chim lengmang ah hin annih an vailam a zah in nangmah kha nai khih chin lengmang. Nangmah vailam he midang vailam he na chin lengmang i chin lengmang. Na re theih in rual si. Vawlei vailam kan put lio ah hi vawlei vailam put awk kan ngeih lio ah kan hawikom vailam a chawng khotu ding Bawipa nih a kan ser lio ah tuzan caan a chim ka duhmi cu midang sual kong ceih hi midang vailam put a si chawn a si lo put chawn ai dang put ai dang chawn cu dawtnak in kha chuak tuah lo kha mei hi Thantlang ah pakhat pa nih crusade tuah cu eh cawnpiaknak tuah i ve aw Israel mi hna rili sen an tan kha how many rili sen ka tan kum si lo thi hlah an ti a cheu mi hna si lo Mah kha zawn te hin kuk tiang si phai kum lak sin an tan cu hi. Mah kha bak ten an tan. An theih bal lo caah nau ti tar te pakhat saza ti aw. Mu chunga te cun ma an tan tak. Aw an tan ne ka fa eh ka nu an tan bak ko. Bible ca pei kan cawn cu BD ah kan cawn si. BD ah. Nan cawm tak ko ti. Aw, ka khuaruahhar tuk ve saza, zei na khuaruahhar. Mah cu ka cun Egypt Israel mi vialte an tan ti cu si ko lai Pathian nih a dawt hna mi cu a fawi tein tanter ko hna lai ka zumh hna ko. Asinain Egypt ralkap vialte kha cu khuk tiang ah cun mah an thi viar hna. Pastor pa kha a lau tuk i thaizing kan ceih te lai. Atu cu amah zong a piangthar cang i a piangthar cang i tu cu mah kong kha biatak tein chim pe cang cu mah lio ka rak chim lio ah na ka tuk that lo i ka van ṭha tuk ti. Ha Rili Sen cu an van tan i Israel pa te mah ka phak ah hin Egypt pa te mah ka hi a phan i a that dengmang te si ka thin phan ning ca a hei that a fei hei tuk dengmang te khin Egypt pa te a hnu bik ma he ka phak ah Israel pa te ma ka phan ma ceu cun Moses nih phiu a thiam ti van her i ne na cang ne na cang Ti aa khon nan ti hoi lai cu nan nih cu. Thlipi a dai. Ti ai khon a hau lo, thlipi a dai ko cun ti ai khon. Thlipi a dai. Ti ai khon bak ko i Egypt ralkap vialte cu Israel pawl nih an hmuh hna i ei maw Egypt ralkap vialte aw nan inn ah rian ka rak ṭuan tawn kha tiah an ṭap ma. An ṭap ma? Eh, chuncaw kan in hrawn tawn hna kha teh an ngaihchia ma? Ah, pakhat te cun ṭap pah ko le tiah ka ruah nan nan ṭap hna ma? Nan ral va daw hna ti ve si ka ka ṭap awk cu si hnga lo ma? An ṭap ma? Moses, lam na pom maw? An ti ma? Ha? Moses lam na pom maw an ti ma? An ti lo. Bawipa nih an ral vialte kha rili sen chungah a thahpiak hna tikah khan an ral an thih an hmuh tikah lawm lo um kho loin an chungin lawmhnak a khat i an mitthli he Bawipa an thangṭhat i Miriam nih paran ai lak i a laam i kan Baibal caah laam hmasa bik a um kan Pathian in thangṭhat u seh. Zei ruang dah laam? An ral vialte Bawipa nih tei piak hna caan la. Tuchun ni caan ah Khrih nih sual ral vialte a kan tei piak i zungzal nunnak na co lai a kan ti ahhin zeidah kan lam lai lo? Hallelujah! Man cu hmanh a lak lo cu he lah i hok nen te. Lam hi pom le pom lo ai sai lo. Ka zul ka mi nih keimah ruangah miṭhalo an in puh hna ahcun nan i lawmh tuk ah a lam in lam u. Mah kha lam u ti i hlok u. Mirang Bible cun i hlok u. Lai Bible ah lam u. Mi nih an kan sersan hmanh ah lam a kan fial ahcun a teinak kan hmu tikah kan lam hnga lo ma? Hallelujah! Lam aw, lam aw, zeiti ti na va lam lo zongah ti ta hin lam hi Bawipa thangṭhatnak te lam dawh te si lo maw? Na kut te Bawipa thangṭhat cu si loin Fek ti te fek te hi cal ngok ngai su ngai puar ngai sifang ngai zei hua si lo uat tengteng te um an zoh hna ka lung hi a rawh tak si nan hoi ti dim cu mu ti dim ram ah crusade ka tuah hen ti dim cu ka puar puar An neih hna ti cawk lo. BA doctor an la mi doctor an si. Topa an ti. Hai an la mi ti hin hawk kum bang in an paw kha an hum pah te ni. Nan nih cu deng an si. Nan nunnak dihlak in Bawipa nan thangthat cun thluachuah nan hmu lai. Hallelujah. Hezekiah nih Bawipa thangthat kha a thawk i a ral kha Pathian nih a tei piak. Hezekiah nih tei awk ti awk a hngalh ti lo caah Bawipa thangthat le tingtang tum le hlasak kha a thawk i Bawipa nih a ral Tuchun ni caan ah fanu piangthar lo, fapa piangthar lo, chungkhar piahtana vialte a damnak cu Bawipa thangṭhat si. Hallelujah! Na nunnak dihlak in Bawipa hi thangṭhat law na chungkhar dam cuahmah. Na nun hi dam cuahmah. Sinain rit em um nung lo ahcun na rat lei ah cuai na rak phorh. Na um deuh ti nung lo cun phungchim na ṭhat huaha lo cun cuai nih cuai thu thawng an pe ṭhan an kir lei ah cuai hna rat lei cuai nih kir lei cuai nga kir a fawi te. Cucaah biakinn na phak ah hin aw Pathian thangṭhat hi mu zakhat ah 60 hin Pathian thangṭhat si. Kan Pathian biaknak ah hin zakhat ah 60 hi Pathian thangṭhat si. Bawipa thangṭhat ah miriam te na na thangṭhat ahcun ṭin ko cang na manh lo ahcun na manh lo thawhlawm tho ta law ṭin ko na manh lo ahcun Pathian biachim cu a thiam rua lo nan chim ahcun nai kong khong lu cu nanmah man nan phung chim khawh le cang hna ten a ṭhami a um ahcun nan ti cu nanmah na hei ruat a ṭhami a um ahcun ti cu a ṭhami te kha hei kawl piak te a um cu a chuah hei pek te hna si cu nanmah nan chimmi lam na a ṭhami a um ahcun nan ti ahcun a um sasai lo ti na si Cucaah thawngṭha bia kan chimmi hi a hram in a dong tiang a ṭhami si cu. Sila nannih cu nan chim nan chim khawh ahcun a ṭhami um ahcun nan ti cun mah kha ti nan ti kha kei ka la cu ka lungre thei cang cu. Ka hawi cu a ṭhami cu si hnga ka kawl ka Zeidah ka chim tum si ti ahcun phungchimtu hi cu punghman worship service ahcun phungchimtu hi biacah zong si kho. A thinhun nawn he kan can ahcun sik zong si kho. A duh le a duh lo ding si ahcun a duh paoh kha kan chim ve lai i maka ṭinpi awk um seh um lo seh si ko cu. Sinain biakinn kan phak i Pathian kan thangṭhat ahcun kan ti a riam dih, kan thilrit vialte a tla dih i Pathian thangṭhatnak a bia kan i lawm bak. Cucaah cun Pathian thangṭhat worship service hi a biapi bak i mah tiang cu chim ning law Exodus pin lei cu chimnak caan ka ngeih ti lo caah Rili Sen an tan bak ah an i lawm tuk i Bawipa an thangṭhat i Moses nih a phuah bal lomi hla thar a phuah i cu Rili Sen ah cun an nunnak dihlak in Bawipa an thangṭhat. Kannih zong Khrih vailam tahnak a pin lei ah nun cu Bawipa thangṭhat si. Na pianthar hlan ah cun mu Bawi Jesuh thi a chuakmi cu ti te hna i sak kan hlah. Nang cu piangthar rih lomi cu moro mora mo na be mo mo ti kha ai kei bak si ko bak. Piangthar lo cu bak ka sak ding. Chi de chai de chai chai de chai de kha. Te ma kha sa le mo ma kha ne kai bak. Piangthar lo ca cun kha ṭha bik. Bible river of Babylon ti lo ma kha to. Piangthar lo cu hmaan ni lo. Piangthar lo cu kan hmai nan hmaan si sawh. Lo aa pe nan kan sak. Piangthar mi hna lawng nih kan ngeihmi hna si. Hallelujah. Piangthar lo khua caan i zumin pa. Khua caan mong chi she te ko pa. Bawi Jesu a cung ṭhan ti ka ti te hna cu a Cucaah piangthar lo cu thangṭhatnak hla sau kan ngei lo. Piangthar lawnglawng nih Pathian thangṭhat hla sau si. Vailam pin lei ah kan nun ṭha bik cu Bawipa thangṭhat si. Bible ca vialte i a luzik te cu Bible ca vialte i a luzik te cu Pathian thangṭhat si. Hallelujah. Pathian na thangṭhat lai i a rian na ṭuan lai, teinak na hmu lai, na thangṭhat lai. Thla na cam lai, thluachuah na hmu lai, na thangṭhat lai. Si ko lo maw? Oh, thla na cam lai, Bawipa nih thluachuah thar aan pek lai, na thangṭhat lai. A donghnak lengmang kha Pathian thangṭhat si. Cucaah Pathian kan biak hnawhchan cam ah thangṭhat si. Hallelujah. Kan aw ngeihchun thangṭhat si. Amah thangṭhat si. Bawipa thangṭhat cu kan nunnak nih a thiam hlan lo le a phak hlan lo cu na chungah Thiang Thlarau um lo. Ka zultak Thlarau nih cun Pathian kha a lawmhter. Minung sinak nih cun Pathian duhnak kha a zul kho lo. A zul in a zul kho lo. Minung duhnak nih cun Pathian kha lawmhter kho lo. Thiang Thlarau lawng nih Bawipa lawmhter kho. Hallelujah. Cu lawmhnak cu ka zulta lio. Nan ka pekmi cu ka ei maw? Nan thawhlawm cu ka hman maw? Nan raithawinak sa cu ka ei maw? Ei duh ning law tlang thong khat i sa vialte khi ka ta an si. Ka duh ahcun ka ei khawh ko. Ka duhmi cu nan ka thangṭhat hi pei a si cu. Sam 50 50 ka ka rel nan lai. Pathian nih kan raithawinak hi a duh bik si lo. Kan thawhlawm zong hi a herh bik si lo. A duh bik cu amah thangṭhat si. Hallelujah. Ha, a zul lo. Khrih vailam i khamhnak cu Pathian nih tahchunhnak in a langhter. Exodus vialte ummi cerh kha chung i ti an thah, thingtan thlaknak kawi te va kal ta lai. An va kal i mah ka hin cerh kha an phan. An von mi nih a kha tuk i a min ah Mara an ti. Kha tuk. A khat tuk caah an rawk. Moses ti zong um lo rawl zong um lo tiah zai hram an thok. Mizai phun hi an um ve cu aw. Israel mi bu bu hnih an um. Bu khat cu mizai, bu khat cu nawl ngai. Tuzan ah hin aw mizai Khrihfabu ngeih hi vanchiat taktak. Na thei ma ka chimmi hi? Mizai Khrihfabu cu a puitling lomi an si. An tonmi thil paoh ah Bawipa sinah chim a hmangmi kha puitlingmi an si. Israel mi hna mizai paohpaoh kha Kanaan ram an phan lo. Mizai paohpaoh Kanaan ram kha Bawipa nih a siang lo. Kanaan ram nih a rak kan cu vancung ram a si lo. Thluachuah ram. Pathian biakam ram. Ram car ah thi dih. Kha an phak tikah ti a khat tuk tikah an ting kho ti lo. Bawipa Pathian in Moses bia chim cu Moses thingtan van la thingkung pakhat van hau law thingtan ser cungah thlah bum an thlak thingtan a cungah thlak bakah ti a tlung. Kan Pathian thangṭhat u seh. A sullam nan thei maw? Ciangkha nih a langhtermi cu nun kha a langhtermi si. Tuzan caan ah ngakṭah si ruangah nun kha na um kho. Va thihtak, nupi thihtak ruangah nun kha na um kho. Kan um kho. Vawlei cungah lakfa bawi sual ruangah nun kha kan um kho. Zuding mi si ruangah mi nih chawnh duh lomi kan um kho. Muichiat tuk ruangah ka tawng lo lang mui nun khat pakhat ai tel. Ziachiat tuk ruang i nupi tong lo zong hi nun khat pakhat ai tel ve. Zei bantuk vawlei nun khat vialte hi kan chung um hmanh seh, Khrih vailam kan chungah a tlak ahcun nun kha vialte tlumtertu cu vailam tlang an si. Hallelujah. Ina dong lo tu a thin tawi tak mi ka si. Ka ngakchia lio te ai vel mi ka si. Asinain 70 kum riat ah Khrih vailam ka chungah a tlak tikah nun khat vialte a thumter ka tu zan zong ah hin ka nun ti hang thiang thlarau ti hang nan din mi le nan ei ve mi hi keimah ka si lo vailam par nan tlaih mi si Khrih ti zu nan tlaih mi si Nang zong zei bantuk na nun a khak zongah Khrih vailam na chungah a phanh ahcun nun kha vialte a thlumtertu cu Bawipa si. Hallelujah! Na nun thlum hram ko seh. Ah, nan cauk chia deuh. Nan pawng ah nan cauk chia deuh. Tial phun vialte tial hna u. Kau phun vialte khumh dih u. Gethsemane dum le Kalvari tlang karah vawlei tuanbia khuaruahhar Gethsemane dum le Kalvari tlang karah vawlei tuanbia khuaruahhar hmanthlak tlawmpal te ka suai ta lai. Suai ve hlah aw. sa ta tu. Amal kho lo mi thil vialte Jesuh sin ah ka ratpi. A bia kha zummi ka si. Heng hlah lo si. Zulhau, Kesmani le Kalvari tlang karah vawlei tuanbia khuaruahhar si biakam hlun cu ka zarkhan kan chim lai i a donghnak kan phan kho lo i hmailei ah si le kan cawnpiak ṭhan te lai i biakam thar kan thawk lai i biakam hlun a van dongh bak ah biakam thar ai thawk ning van le vawlei ai hnaknak van le vawlei an i tonnak tuanbia si. Hi tuanbia hi cacawn ni le zan in ai thawk i Zarhpini zingka te ah a dongmi tuanbia a si. Mah hihi a nungmi Jerusalem a si. Jerusalem cu atu cu a thi cang. A thi cang ka timi sullam cu a um ko nain a sunglawi ti lo. Atu cu Jerusalem cu ral nih an kulh lengmang cang i sunglawi ti lo. Kan Bawipa Jesuh chan lio ah Jerusalem cu vawlei ah minthang a si. Rom cozah uk lio ah hin Pathian khualipi mahinga zawn te kut ka dawh timi a um i mah cu kut ka dawh kam te ah cun Bethzatha tibual a um i cu Bethzatha tibual cu mizaw an dam tawnnak si. Minung tampi nih an upatmi Jesuh khuaruahhar thil tuahnak minung 5000 4000 changreu le nga a rak tawn hna nak kha hi hrawnghrang ah a rak ritchat pi si. Mah hi Pailat zung a si. Pailat timi cu Pine hmu a si. Rom cozah nih Caesar siangpahrang kut tangah biaceih bawi a chiahmi si. Hihi Herod a inn a si. Herod inn cu Herod cu Galilee peng uktu a si i Galilee cu nan sawm hna hak i cuka Jesuh Khrih a rak chuahnak, a rak tonlennak Bethlehem thawngṭha, Nazareth thawngṭha uktu Herod. Herod ngan the Greek Herod timi pa kha a thi i a fapa Herod Antipas kha ro ah a vui i a roh i mah hi a inn a si. Mah hi tlangbawi Kaifas zung a si. Kaifas a tar cang caah Elias nih a chawn hi tlangbawi zung a si. Mah hi Jerusalem hrialnak a si. Misual pawl kha vailam ah thah an duh tik hna ah mah hika lam hin an kalpi hna. Kan Bawipa Jesuh kha mah hi lam hin kalpi hna sehlaw Khrihfa kan um hnga lo. Mah ka lam in Jesuh kalpi hna sehlaw Khrihfa kan um hnga lo. Mah hi te hi Bethany lam a si i Bawi Jesuh Khrih van a kainak kha si. Bethany khua meng hi a hna. A rak tik zong ah Bethany khua Olive tlang ah a ke chia lai tiah Cathiang nih a ti caah hika hin Jesuh he kan ṭum te lai ti Cathiang nih a kan chimh ning a si. Mah hi Gethsemane dum kan Bawipa thlacamnak a si. Kha hiti hin a tuanbia hihi luruh tlang a si. Luruh ti cu hika hi falo pahnih a hlat i Jerusalem in falo pahnih te lawng a hlat i a min hi luruh an ti. Cathial thiammi hna nih a pungsan hi luruh a lawh caah luruh tlang an tuan um. Hika hi luruh tampi a um caah luruh tlang an ti tiah zong an ti. Sihmanhsehlaw an zumh deuhmi cu luruh tampi a um caah luruh tlang an ti ti kha an zumh deuh. Jerusalem in hika hi meng falung pan hi a hlat nain an kal ngam lo. Mifir le damiah zong an kal ngam lo. A ruang cu ra a thak tuk mi au thawng le ṭah thawng kha ṭih a nung tuk i ngakchia thihnak ah an hman tawnmi loruk tlang a si. Lai holh in loruk hmun, Hebrew holh in Golgotha, Latin holh in Calvary. Calvary timi kan Bible nan hmu lai lo. A ruang cu Latin holh si caah a si. Hla an phuah tikah Latin holh in an rak phuah i Calvary ti kha a umnak a si. Kan Bawipa Jesuh cu cucawn ni zan ah an tlaih. Gethsemane dum ah thla cam. Ka Pa, hi hrai hi ka thial piak ko tiah voi thum thla cam i voi hnih tiang Pathian nih a let lo. A voi thumnak ah a cammi cu ka Pa, keimah nawl si hlah seh, nangmah nawl bang si ko seh, a ti. A thanthami kha vancungmi nih an rong hnawhpiak i, Elaw, hihi pei ka pa nih a ka duhpiakmi lam a si hi, a ti. Hrai hi ka thialpiak ko a timi kha zei hrai dah a si tiah cun hrai cu din phun a si caah amah thisen kha a hmuh caah kan Bawipa nih hin a ṭih ngaingai. Bawipa Jesuh cu minung sinak ah zakhat, Pathian sinak zakhat a ngeimi si caah a minung sinak nih khan a ṭih tuk i ka hrialpiak ko tiah voi thum tiang thla camnak si. Sihmanhsehlaw Bawipa nih Pathian nih a ṭhialpiak lo i ka pa duhnak a si a ti. Cucun Jerusalem lei in fei he nam he mei he hri he an rak kawh hnawh i a zultu pawl cu van ṭhap hna i tho tuah u kan ral pawl nih an kan fuh cang khi an ti. Taksa nih cun thlarau nih cun a duh ngai nain taksa nih a celh lo mu a ti. Aa hngilhmi hna cu a hrawmh hna i a ral cu a panh hna. Hallelujah an kawl Nazareth Jesuh heu ka tlai u. A kut a van sam i a pek hna bak ah hin an i teng dih. Zian an ka ti ee. Jesuh kan kawl nan ti lo maw? Jesuh ka si. Cu lio te ah rawitu Judas nih a biangno cung te ah a hon hnamh i cu a hnamh le cangka cun aw tlaih khawh a si an ti. An tlaih i kan Bawipa kha a kut hnulei ah an khirh i khaka hin an hruai. Tlangbawi Annas nih a sualnak a kawl lengmang i a sualnak a hmu lo. A sualnak hmu maw? A hmu lo zeiti tuah ding? A sualnak hmu lo cu zeiti tuah ding? Thah ding. Sualnak Judah biaknak a si i biaceihnak an ngei. A sualnak hmu hna sehlaw Jesuh kha lung in an cheh lai i mah ka hin a than lai. Mah ka hin profet thlan tampi um i mah kha thlan kha anmah nih profet kha lung in an cheh hna i an duh lomi an chim tik paoh ah lung in an cheh tawn hna i thah tawn hna i Jesuh kha sualnak hna selaw mah ka hin thlan um ve lai. A sualnak an hmu maw? An hmu lo khan an fiang maw? An hmu lo te ca. Eliat nih sualnak ka hmu lo. Sual an puhmi cu biakinn ni thum ah ka sak lai. A ṭhet maw? Ṭhet hlah. A sa maw? Sa hlah. Biakinn a chim duhmi cu biakinn sakmi kha si loin amah pum kha a si. Ni thum hnu ah a thawh ṭhan lai nak kong kha a si. Pathian ka si a ti tiah an cuai. Nan cathiam chungah pei a bia a ngeimi cu Pathian a si tiah um kha an ṭial caah an Baibal ca nih sual kho kho lo. Cucaah sualnak an hmu. A sualnak an hmu na loin an thah lo caah sualnak hmu loin thah lo cu ai kalh tuk cang i ve tuk. Velo Raw ti a sullam aa kalh. A sualnak an hmu lo nain an thlah lo hi ai kalh. Cross vei khat cawk. Mah hihi cozah hi biaknak pehtlaihnak an ngei lo. Sinain Pilat zungah an hruai. Pilat nih Jesuh cu a thawng a theih caah luatter a duh ngaingai. Khuazei mi dah si tiah aa halter i Galilee mi an ti caah vanṭhat a ti i Galilee ah kuat timh. Galilee ah kua sehlaw vanlawng um lo, mawṭaw um lo i rangleng in kalpi si lai i ni thum an rau lai. An tlaih kha cacawn ni zan si i Lanhtak tuufa cu cacawn ni ni zan lei ah thah awk si caah Pathian rianṭuannak ti hin a um. Galilee siangpahrang Herod kha herh ngei loin Jerusalem a tlawng ngelcel. Zultau Herod cu herh ngei loin Jerusalem a tlawng ngelcel. Ngelcel na sullam? Ngelcel na sullam? Aa tong sual. A van a ṭha tuk nain a van ṭhatnak kha vanchiatnak ai cang. Tuzan ah hin Pathian bia chim a si nan van ṭha bak. Na zumh lo na caan kha vanchiat ai thawk. Na fiang maw? Pathian bia chim hi nan van a ṭha. Chimtu kan um zong nan van a ṭha. Asinain na thei ko nain zumh lo hram na thawk hi vanchiat hram ai thawk ko. Herod cu a van a ṭha tuk nain a van ṭhatnak kha a hngalh lo caah vanchiat ai thawknak a si. A pa zong vanchiat an i thawk cang. A pa cu siangpahrang si lio Jesuh chuak. Thah a duh i kum ni tangak cheu le thah dih hna. Sinain Jesuh that kho ma? That kho lo. Maka Herod kha zeidah a thi? A thi nan thei ma? Khuaruahhar cu thak phek in a thi. Zana zaw ka na thah. A tak a thak tuk i chirhripi an hnin mi ah sur an hnim ah khan a tak thak a riam ti lo. A ruang cu a lenglei thakmi si lo i a chunglei thakmi si. Lamkaltu nih cun tholung nih a lunh i a thi. Biatak dotu vialte cu cancer in thihnak si. Accident in thihnak si. Ṭha te pa Herod cu herh ngei loin Jerusalem a tlawng i Pilat nih Pilat le Herod hi pui le me nakin an i hua deuh. A ruang cu bawi an i cuhnak ah. Mah hihi a nupi lei in Caesar hawi si ca bawi cang. Mah hi siangpahrang phun bawi cang ding bak a si nain nupi lei hrat nih cun nu mi tei tiah nu nih an teiter i hi pa hi leimen sawsawh bawi cang. Mah cu ruang cu an i hua. Sihmanhsehlaw Jesuh an hei chanh bak anmah Pathian i daw colh. Ka zul u. Jesuh cu aa rami hna remtertu Bawi a si. Herod nih cun Jesuh a hmuh le cangka in a pa ro rovuih bia theih. Ka fapa, na ngakchiat lio ah Jesuh Judah siangpahrang a chuak an ti. Thah ka timh nain ka that kho lo. Na hmai a chuah ahcun that hrimhrim. Mah cu rovuih bia cu a hmuh a theih caah Jesuh thah a duh. Asinain a sualnak a kawl lengmang a sualnak. A sualnak hmu ma? Ka zul u Herod nih a sualnak ka hmu lo a ti i Pilat sinah a kuat ṭhan. A sualnak hmu lo nih ti tuah ding. Amah minung si thlah bak ding. Asinain a thlah lo caah cross voi hnih Pilat nih a zoh i luat kha a duh i lam pathum ai thim. Judah mi hna cu biaknak minung an si caah pakhatnak ah Lanhtak puai paoh ah thong tla thah piak an si. Bawi Jesuh eh sorry Lanhtak puai luatnak an rak aw ah hin thongtla bak ah a sual bik cem ka thlak piak tu si. Egypt ram in kan luatnak philh lonak caah thongtla na kan thlah piak hna lai ti. Cucaah Lanhtak puai paoh ah thongtla bak a thlah. Herod Pilat nih cun Lanhtak puai ah thongtla kha an thlah piak tawn hna bantukin Jesuh ka thah lai ti. Nazareth Jesuh ka thah lai nan hna tla maw? Judah mi cu an au ciammam i Jesuh Barnabas kha luat seh. Nazareth Jesuh kha vailam ah that ko. An au. An luatter kho lo. Ca hi ce tial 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 i a lek a thlah hna i Barnabas cu an vong tlaih i an van chuah i Barnabas oi ti ṭin. Zeicah na thi lai lo ma? Na thi lai lo. Nangmah thihnak ai ah Nazareth Jesuh a thih cang caan cun na luat. Kan Pathian min thangṭhat ko seh. Barnabas cu a bia ceih lo tein a luat. Mah nih khan a langhtermi cu vawlei mi vialte hi sual biaceihnak tong lo tein kan luat lainak kong si. Ka zultau, Pathian Fapa a zummi cu sual biaceihnak a ing lai lo, thihnak in nunnak ah a lan cang. A zei cang? A lan cang. Sual biaceihnak kan luat ke. Barnabas cu a luat bak i a tuanbia an ṭialnak ah inn ah a ṭin i a nu le pa cu an rak ṭap len ko i innka rak ka hong law innka kan hon ko nu bak ka fa na thi lo maw thi hlah keimah thihnak ai ah Jesuh na le Jesuh a thi rau law lulu ta kal tuah si vailam tahnak hi chun le tla ai pom i a ṭang an ti Tuzaan caan ah Jesuh vailamtah hi kan pawng um sehlaw kan pom ve men ko lai ti pom khu bak ko. Pailat nih lam khatnak sung cang i lam hnihnak a tang i Judah mi hna cu mi zaangfah thiam an si caah Nazareth Jesuh hi fung in ka tukter hna lai. An zaangfak lai i an luatter te ko lai ti thlalang bik chungah sapawhri a chiahter hna i sapawhri le thlalang bik an sem i cu ai sem bia a um cu a par a ruat fung a thei fi fi kan mah hika te hin lungtuang um i hika te hin a hrennak dir zong dir lo ṭhut zong ṭhu lo kun in ti a ke a kut hnih te nan hren a kut pahnih te nan hren i a thil vialte an phoih dih ralkap lak i a ṭhawng ding an auh i tun a tuk cia mami Oi do Jesuh ka mu voi khat te na pham lo cu phu a tuk i a pum ai nge a hnuh ciammam i thisen cu thur thur ta luang. Cu a thisen a luanmi cun thur thur in thisen a luan tikah an ngol cang lai dara ti lakah ṭhuan chin Nu Mary le zultu Johan nih lam tein an cuanh i Mary nih cun ka fa ka sian lo na chuah lio i vancungmi aw ka theih ah khan hi lai cu ka ruat lo nain mu ka fa ti a za chan lengmang nain khap khawh si lo an huam chung an tuk i a donghnak ah cun a cel ti lo i ai thlai i Hawi Bawi Jesuh kha vancung ralkap tampi a ngei ko. Ka cel ti lo ee tiah i phuang khawh zong a si ko nain ai in ko. Nangmah le keimah in dingmi kha a tling lai lo a ti caah a dongh tiang a in. Ka zulna hmanh u an tuknak vual in damnak kan hmu i a inmi dantatnak in luatnak kan hmu. Jesuh hi tu awk a tlakmi sualnak a ngei maw? A sual ve maw? Zeicah hin an tuk? Hawi. Nangmah le keimah kan in dingmi tuknak ding kha Jesuh nih a in. Jesuh na in cang caan ah kei cu luatter kan si. Oi do. Ka zul ta riu. An an tuknak hmavual in damnak kan hmu. Hallelujah. Tuzaan in dam lo in um maw? Jesuh an tuknak vual kha kan damnak si. Bawi Jesuh an tuknak vual kha ka damnak a si te phuang. Na damnak si. Jesuh an tuk ah khan kan dam cang. Hallelujah. Nangmah tuk ding le keimah tuk ding Jesuh an tuk ah khan nang le kei kan rak dam cu. Hoi Jesuh an tuknak bual ah cancer dam cang, AIDS dam cang, na zawtnak vialte Jesuh an tuknak bual ah dam cang. Hallelujah! An tuknak bual thisen khan kut in ban ko. Thlarau mit in cuan. Jesuh thisen a luangmi kha nangmah ca a si. An tuknak bual kha nangmah le keimah ca a si. Na ca damnak si. Judah mi vialte hna Jesuh cu ka tukter cang. Nan zaangfah lo maw? Ka thah lai ti. Pailat. Maw Pailat. Jesuh na thah ahcun Caesar hawi na si lai lo. Vailam ah that ko, vailam ah that ko tiah an reng chuak lam au. Pailat nih a thawh i, a si ahcun mah hi pa thisen man hi keimah le ka tefa cungah tla hna seh, nanmah le nan tefa cungah tla seh, chiat ser u. Judah mi nih na chim bantuk khan mah pa thisen man cu kanmah le kan tefa kan zun cikcek seh an ti chiat na ser. Chiat na ser caah mu AD 70 ah khan Titus siangpahrang nih Jerusalem cu a tuk ciammam i nihin tiang an rem kho ti lo. Jerusalem biakinn zong a hrawh i a vanpangte pakhat a tang. Cu vanpangte pakhat a tangmi cu atu tiang hi an kut in an tlaih i maw Messiah ra ko cang, ra ko cang an ti. Messiah cu an hngak ko. Unau ka zul u. Pathian Fapa cu khamhtu a si kha an hngalh lo caah vailam ah an thah. Rak hngal hna sehlaw Cungnung Bik Bawipa kha vailam ah an that hnga lo. Messiah si kha an hngal lo ee. Hawi aw, tuzan in nan thawng nan sin thawng ṭha bia ka chim hi aw. Jesuh a ra ti lai lo. Vancungmi thlah a si lai lo. Zungzal nunnak co awkah Bawipa nih keimah ka thlah. Tuzan ah Pathian dawtnak na theih ahcun zungzal nunnak na ngei. Hallelujah. Caan dang hngak ti lai ci. Thaizing ah te na can lai na thei lo. Kiptual te can na thei lo. Tuzan hi atu hi Jesuh khamhnak cohlan caan si. Ti van pu ti Pilate nih. Ti an puipa cakuat a van hmuh. Maw Pilate, zan zan ah mah pa ruang khan zan khuadei ka it kho lo. Rak luatter hrimhrim a ti. Cu cakuat a hmuh cun a ther dih. Unau, an zan mang te zongah a lang lengmang ko nain mu. Messiah a si hi mu, an i zan mang te zongah Bawipa nih chim lengmang ko hna. Hmelchunhnak tete a langhter lengmang ko nain mu an hngalthiam lo. An hngalthiam lo. Kha Judah mi vialte kut kai ṭawl lai hi chiatserh cun ngam maw? Pilate i ṭhuah ṭa hlah. That ko. A kut cai ṭawl. Larnak cauk pakhat chungah hell ah Pilate kan hmu an ti. A kut in ti an toih i ai ṭawl i thisen a chuak. Ti an toih, thi a chuak. Ti an toih, thi a chuak. A dong kho lo i a rak an ti. Hawi do, tusan ah hin Jesuh cu ka Bawipa na khamhtu si tiah na cohlan ve lo ahcun Pailat kaihtu ahcun san na tlai ve te ko lai cu. Pailat cu a luat kho ti lo caah ca ṭial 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 le heu nan duhnak kha vai tuah u ti. Caan hmu le cangka te a sualnak hi a si tiah chim awk ma um lo i Judah mi hna nan duhnak ma vai tuah u a ti a min a thu ti pek hna ca nan duhnak ma vai tuah u ti si a sual ti si lo fawh ca ca ni tlaih i Pailat nih nawl a kan pek an ti a angki cu tiang ei lo si caah voihfung ah an zuh i a biak cu ṭhen bia an ṭhen i ralkap nih an lak i Hawidaw tlangval 30 le kum thum ai luhsal in an in zahfah lio te taklawng tein an chiah. Ningzahnak a inmi cu nangmah le keimah kan in dingmi a si cu. A mit an van huh i puan sen an aih i Judah siangpahrang a si lai mi pa ti. Khattelei bel an bengh, khattelei an bengh, an chuih. Jesuh kha kaa khat hmanh a hram lo. Voikhat te zong a rak hna lo. An huam cu an serhsat. Judah mi nih an fuatmi lakah an fih bikmi le an huat bik cemmi cu cilchak si. A hmai ah an cil an i khon an i khon an chak. Cu cil an chakmi cu mu Bawipa nih ai huat lo cu. Aa hnawt hrimhrim lo. An cil cu a luang i hnawttu zong a ngei lo. Tuzan ah aw Jesuh cil an chaknak hnawttu dingah nangmah le keimah an kan hngah si lai ka zumh. Jesuh ningzahnak hi kan ningzahnak a si tiah timi paoh nih Jesuh cil chaknak kan hnawhpiak a si cu. Thing an phiar an phiar an phiar i a lu cungah Judah siangpahrang na sui luchin cu i chin kun an ti. Aa tum lomi kha thing in an khenh chih i a lu cung in thing cu a pil thluahmah i a biakno chungin thi a luang i Jesuh voikhat te hmanh ai hnawt ve lo. A inn tirtiar ko, a inn ko. Vailamtahnak cu an ser an ser i an putter. Fung in an tuk chih, kal an ti. Bawipa Jesuh kha Jerusalem hauliang lei panh in a vailam he cun a pok i ka zawn te ah hin voikhat a tlu. Tlawmpal ah an tuk chih i an dirter i a kal ṭhan. Ka zawn te hin a tlu ṭhan. A tho i an tuk chih a kal ṭhan i ka zawn te hin a tlu ṭhan i vailamtahnak a pu kho lo. Vawlei sualnak a rit tuk si lai ti. Na ke kan sualnak a rit tuk si lai ti. A pu kho lo. Oi daw a ruang cu Jerusalem inn tual ah khan a thisen vialte a luang dih cang i vailam put khawhnak thazaang a nei hrimhrim ti lo. Sairin khuami Simon an auh i a vailam kha an putter i loruh lei cu a panh. Loruh tlang lei a panh i vailamtahnak an phanhpi. Mah hihi titer a si. Hihi duhmak a si. Duhmak kha khor an cawh an cawh an cawh an cawh i phung an thlak i chiat a sak hna i vailamtahnak i an thlaimi paoh nih chiat an sak tawn hna. Cu cuang cu ruangah cun mah hi tlang hi a min ah chiatsernak tlang tiah zong an auh. Thi u pul u chiatsernak Judah mi nih nangmah chiatser kan zei a poi lo Pathian nih na aw a thei lo an ti. Hi pa zong cu ṭhiamṭhiam nangmah chiatser kan zei a poi lo Pathian na aw thei lo an ti. Hi pa hi khi khi pa zong khi van that an ti. Ka that ngam lai lo. Zei ruangah Anih cu khuaruahhar thil a tuah khomi si. Amah ka tha cun ka thi ve lai ka duh lo a ti. An nak i loruh tlang i burbuk phen an kalpi i zu vialte lak zu thaw bik an ti. A ri deuh deuh that tuah an ti ka that ngam lai lo an ti. A ri deuh deuh that tuah an ti ka that ngam lai lo ti. A donghnak tangka kan in pek lai that an ti. Zu a rik tuk cang caah tangka cu ai chan si lai cu. Jesuh cu a tai i vailamtahnak ah a van ihter i thir cun a van khenh ciahmah i Jesuh nih awn au lo tein a kut te a samhpiak i ai chih ko. Hawi na mitku kha tuzan biatak a chim lio i na mitku hi cu Satan a si mu. Ṭha tein na ka ralring. Thir in an khenh cuahmah lio ah zuri pa nih cun a zoh pah. Vawlei cungah biahalnak nganpi pakhat an tuahmi cu aho nih dah Jesuh a thah ti si. Aho nih dah Jesuh hi a thah? Tlangbawi nih thahnak nawl a pe maw? Ziah Judah tlangbawi nih pei sual lo ti kha. A sia Pilat nih tah a sualnak ka hmu lo tiah pe ti kha. Herod nih tah a sualnak ka hmu lo ti cu tah kannih Rom cozah nih sualnak ngei lomi kan that bal lo. Jesuh a sualnak kan hmu lo. A sia Jesuh cu aho nih dah thah? A tangah an ṭialmi cu Jesuh thattu cu zuri an si. Ka zum lo, kan kat in. Ka na lung ah. Ka zum lo. Sengkir ker tein an tlen i dolh ah ngal ngai dawh a simi zu khi va zoh hlah. Zeiti? Va zoh hlah. A ruang cu vawlei ser hlan in aw vawlei ser thawk ka te lainawnnak hriamnam ṭha bik si. Pathian Fapa a nawngtu hi zu si. Zunin chungkhar ah Jesuh a bawi bal lo. Laimi nihin ni tiang miphun dang ah kan canter lo tu cu zu si. Vawlei cungah mi thang ding Laimi Bawipa thimmi miphun kan si lio ah mi ah kan canter lo tu cu zu si. Zeiruangah Satan siamnak lakah sang bik cang ti si. Pathian Fapa thattu kha zu si. John F. Kennedy le chungkhar ka zoh tuah. An dihlak in an chak thi an thi ni kha nan thei ma? Zu a si cu. Kum thong in kum li Chin mi ta nih ah Hakha Lairam zu din nangmah nih na kan sen le sen lo Bawipa kan hngalhter kan ti. Bawlung kun ah minung zat hnih nih thla kan cam. Zinglei nazi pali ah Lairam ṭhangnak a kum kum si. Minung zat hnih reng lo nih thla kan cam i cu a thaizing Chin myo ta nih on cu ni cu Chin myo ta nih khuaruahhar taktak a simi cu zuzuartu bungsai maka Hakha kei motor ka kei kam te in an nin an kal in an thei men lai bungsai te um kha dawr fate mah kha dawr fate tuahmi kha a dawr zong a kang dih a phaisa zong a kang dih amah zong a ban a kang a ban a kang tiang a thei dih cu lawng si loin mah ni ahcun zuni bak bawlung cungah chan Halkha nu tampi ralkap nih an sualpi lio hi hmuh si. Pastor warning an pek hna. Pastor tiang hong zun ding mah ni cu. Cu ruangah Laimi zu ding paohpaoh chiat si ko seh tin thawk thlacam si. Tuisan ah ka chim. Pa na sia nu na sia thei Jesuh na nih ka chim. Zuning chungkhar ko chiat tung lai. Ralring ṭha te. Laimi cu zuding miphun kan rak si nain Zuninnak ram in Bawipa nih kan chuah cang. Zupu vialte kan khuai dih, zufa vialte kan phot dih hnuah Jesuh cu Bawi si kan ti lio ah zei ruang dah zu kan din ṭhan? Tuzan i Pathian bia ngaimi vialte ṭha tein ngai. Jesuh thattu cu zuri si. Na hawikom he zupala nai hut lio ah khin Jesuh thahnak committee kan si ti philh hlah. Jesuh thahnak khua kan khang lio ti philh hlah. Tuzan ah zubing chungkhar ah Jesuh a bawi lai lo. Patung vialte hna zuri buin na nupi fale na zawm kho lai lo. Ka chimmi Bawipa nih sualnak pe ko seh. Zu hi Jesuh thattu si. Sie vailamtahnak cung i Jesuh an rak thlan ti le cangka in vawlei an chilh an cu kut an khenh i duhsah in an thla i Judah mi nih kha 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 Anih cu chiat an serh hna lai i a ti. Thuk thlep an hna an i phih i an hna an i phih bak ah Jesuh nih bia chim. Hiti hin bia chim hram a thawk. Ka pa, hi mi hna nih zei kan tuah ti an hngalh lo caah an sualnak ngaithiam hna ti. Kan Pathian min thangṭhat u seh. Chiatserhnak bia na rah chim lai ti na lakah Hi mi hna nih zei kan tuah ti an hngalh lo caah an sualnak ngaithiam hna a ti bak ah vancung in aw van mitthli vial ti bang a luang i vawlei mi nih an cham khawh lo lio ah vancung mi nih an ṭahpi. Luru ta a lung ai thleng. A pawng i an thahmi Peter a lung ai thleng. A hna ki a sawhtu pa Rom ralkap a lung ai thleng. Ka pa zei kan tuah ti an hngal lo, an sual ah ngaithiam hna a ti bak ah a sualmi pa Jesuh thattu a lung ai thleng. Zuri nan um maw? Tuzan ah Jesuh nih nangmah an dawn. Nangmah an dawn. Lungthe cu cang. Bawipa nih nangmah an dawn. A hnak na sawh lio le zupalang he na cuat lio ah khan ka pa zei ka tuah tiah han lo ngaithiam an ti. Bawipa nih an ngaihthiam. Jesuh nih bia chim lengmang ka chim cawk lai lo. Ka van chim duhmi te pahnih te ka chim lai. Minu, na pawng ah na fapa um khah ti. Mary le Johan an si. Midang pi an si ko. Mipa na pawng ah na nu um khah ti. A ruang cu Jesuh hi nau le tampi a ngei ko nain vailamtahnak tiang an zul ngam lo. A zultu Johan cu vailamtahnak a khatam te tiang hin Jesuh a zulh cu. Paral thapa Johan cu Jesuh nih ai bochan. Tuzan a bochan takmi cu aw biatak ruangah a ralṭhami hi si. Degree a ngeimi si lo, a pumrua ṭhami si lo, biatak ruangah a ralṭhami hi zulh awk tlakmi si. Cu ni thawk cun Nu Mary cu Johan sinah um tiah Cathiang ai ṭial. A donghnak ah kai lim cang a hmuhpimi zei hmuh zei hmuh na si Mirang holh in it is finished Lai holh in kaa lim cang Lai holh zong ka duh lo Mirang holh zong ka duh lem lo ka duh bikmi cu Kawl holh si a hmuhpimi taya ci zung holh bak si Taya khawt taya khawt an hmanmi si. Biaceihnak bawi nih a hmanmi holh si. A hmuhpimi timi cu biaceihnak bawi biafang si. Zei hmuh? Eden dum i Adam ruang i sualnak cithlah vialte kha Jesuh nih vailam ah in dih cang. Sualnak man cu Sualnak man cu thihnak a si. Thihnak a si. Sihmanhsehlaw sualnak hi zat riangruang a hon zultu cu kan phu kan tawng lo pi laksawng na sual lo ti biakhiahnak a si. Hallelujah. Hallelujah biakhiah. Han dah bia khiah? A hau nih dah bia khiah? Na sual lo a titu hi hau si. Pathian ngai hi. Vawleicung zung ngan bikmi pathum nih Roman Empire, Nemoun Empire an timi Rome cozah chan lio i cozah biaknak zung le vawlei cozah zung ngan bikmi pathum nih Jesuh cu a sual lo an ti. A sual lo an ti nain a luat ma? Luat ma? Zei ruangah? Vawlei cung zung ngan bikbik nih a sual lo tiah an ti len ko nain Pathian zung nih a sual ko ve. Ka zul u. Vawlei cung zung vialte nih sualnak a ngei lo an ti lio ah Pathian zung nih cun a sual ko a ti. A sual taktak maw? Sualnak cu a ngei ma? Zei ruang dah Pathian zung nih cun a sual ko ti? Vawlei cung i minung sualnak vialte kha phorhter a si caah a si. Cu ve bantukin nai ṭha tein vawlei cung zung vialte cu chim lo kan minung hawi vialte nih misual an kan ti lio ah hin Fapa Jesuh Khrih thihnak thawngin Pathian zung nih na sual lo an ti. Hallelujah! Kan nol rih lai. Vawlei cung zung vialte lawng hmanh nih si loin na innpa le na chakthlang vialte zong nih nangmah le nangmah zong misual ka si ee tiah nai ruah lio caan ah hin cungnung bik Pathian zung nih Fapa Jesuh Khrih thihnak ruangah na sual lo tiah an ti. Amen ti. Amen. Na zapi dir tau chika te. Dir dir kha. Ka zul lo. Kan leiba ṭialnak ca cu a chung i a ummi upadi vialte hna he khan vailam cung i thihnak thawngin kanmah dawntu si ti lo dingin a hlawt a zei a hlawt. Cu ruangah kan chim, vawlei cung zung vialte nih le nangmah le keimah zong kan sualnak pi kan i hmuh ko lio ah hin dakaw Pathian zung nih cun na sual lo e a kan ti cu. Ka zul, amah Pathian nih pei Amah Pathian nih pei na sual lo na sual lo a kan ti cu. A kan ti cu. Aho nih dah Aho nih dah sual sual a kan phawt khawh lai? A kan phawt khawh lai? Hallelujah! Amen. Hallelujah! Na sualnak ngaihthiam si cang tiah kan chim. Amen. Ka thu. Van ka hmang piak ta. Sualnak hi zat le ruam han zultu cu kan pu kan tawk lo pi lak sa na sual lo. Na sual lo ti hi sa hram phung nih ti mi sama sa aron phung nih ti mi sama keimah nih ka ti mi sama Ami cungnung bik Pathian nih na sual lo an ti. Na sual lo taktak ma? Ha, na chungah sualnak um ma? A um ko lio ah khan ka zul ta. Nannih cu misual nan si ko lio ah Pathian nih na sual lo an ti i an ngaihthiam. Na sualnak kha aa cinken ti lo. Hallelujah. Pathian nih mit nih na sualnak an hmu ti lo. Na sualnak aa cinken ti lo. Hallelujah. Vancung kong cawnpiaknak caah tahchunhnak kha hman tawn hna. Kha tahchunhnak ka chim lai ma khan biatak ai thup cang lai. Atu ka chimmi tuanbia hi vawlei nih hngalh ko. Vawlei nih hngalh. Jesuh a thihnak kong hi vawlei nih an chim thiam tuk. Sinain an chim thiam lomi cu zei ruangah dah a sual lomi pa cu an thah ee? A sual lomi pa cu zei ruangah dah a sualmi lak an thah ee? How to die Jesus Christ? Zeitindah Jesuh a thi? An chim khawh. Zeitin? How? An chim khawh ti lomi cu why? Zei ruangah dah Jesuh cu misual a si lo nain a thih? Why? Mah cu vawlei nih a hngal lo. Tuzan ah kan chimmi hi zeitindah Jesuh a thih ti kha kan chim duhmi a si lo i zei ruangah dah Jesuh a thih ti kan chimmi a si. Vawlei mi cozah zong nih a sual lo ti lio ah Pathian zong nih a sual ko a ti caah vailam ah thi bak a tak lo vailam ah thi. Jesuh vailam ah thi cang caah a luatmi an um hrimhrim a hau i a luat can si nangmah le keimah kan si. Cucu kha hihi a min ah Pu Pau a si Pu Pau nan um maw? Nan um maw? Nan nu nan pa hna um sual maw? Lo ti. A um ahcun nan capo sual hnga te ka ti bia si mu. Mah hihi valpa valpa nan um maw? Na ti tha. Pakhat hi lengkawi lengkawi lo ti. Kawi te ti lo ti. Ha. Mah hi nungak le tlangval an si. An i duh. Mah ka inn hi Pu Bo hi amah lawng ummi si. Khua le tawn karah a inn hi a lawng ko. Valpak le lengkawi cu anmah lawng te Christmas an tuah. Mah lawng te Christmas tuah cu nan lungfiang ma? Fiang tuk ti. Mah le cu nan lungfian fawi ngai. Anmah lawng te Christmas tuah i a rong tlung i Pu Bo na inn a thur ee an ti. A thur lai ma? Na inn a thur ee an ti. A thur ma? A thurnak kong nan hngal lo mei? Tlangnak nu le tlangval le an riahnak caah khan a thur cu asinain minung mit hmuah a thurmi cu um ma? A zei a thur? Hau thinlung. Pu Bo thinlung kha thur cang cu. Mah hi Laimi zong a uk tak si lo maw? Nan inn ah ngaknu tlangval pawl kan chim na ṭha ngai. Khuazei maw lung a khun ci kan ngei eh human rights si eh Australia ram ah cun ti ruak sau in maw na nu le na pa ihkhun cungah sualnak tuah lai ci. Na nu le na pa ihkhun na thur ahcun chiatserh si ma kha. Ralring ṭihnung tak mi si. Lu a khun ci nih an khap lai lo. Mirang nih lu a khun ci an pek ruangah hin ka sual ko dah poi lo tinak si ma? Nu le nu um te hna, pa le pa um te hna hi lu a khun ci tiah aupi lengmang hlah u. Vawlei lu a khun ci cu si lai ta Satan khun ci pei si cu. Kannih Pathian fa hna a ngah lo. A thur an timi cu mah hi inn hi a inn ah a thurmi cu um ma? Lo. A thinlung thur si lo ma? Mah hi hi lo hi. Pupau timi hi Pathian si. Mah hi nawlbia. Mah hi minung. Minung nih Pathian nawlbia an buar tikah cawfa maw, tuufa maw, meheh maw an rak ken i Pathian nawl na lungtlap ah khan tlangbawi nih voi sarih a thehpiak tawn i tucu hnu ahcun an sualnak ngaihthiam a si tawn. Cu ve bantukin Pu Bo cu a inn a thur cang caah valpak le lengkawi nih vok an rak i ken i vok in an theh. A um maw cu Laimi ah? Um. Vok thi an theh ti tikah a inn cu thi hnawh hau ma? Silole tuluk thil pei thur thil khai kha thawng dot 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 ter hau lai ma? Hau lai lo. Zeitik ah thiang? Vok a thi bak ah khan a thiang si lo mei? Oh, mah cucu raithawinak hmanthlak si. Biakam hlun rianṭuannak si. Hna ka zul ta sihmanhsehlaw atu kan chan chan hmanung bik ah cun cuti cun si ti loin Pathian nih a Fapa in a bia cu a chim. Vaipak na lengkawi cu mibu bo cu khual cu tlawm hoi si. Anmah pahnih lawng cu umnak an an ngal an hngal lo i an ra hoi, an tuah hoi, a thur hoi, then hau hoi, caw nih a zaat ti lo, vok nih a zaat ti lo, then lengmang si kaw. Mah ruangah cun dawkaw Jerusalem biakinn ah tuzuarnak le tangka zuarnak te hna rak umnak kha si cu. Biaknak a luai dumsa an tuah cang cu. Voikhat an tuahnak kha a za ti lo cu. Tuah lengmang hau cang cu. Sihmanhsehlaw atu kan chan chan hmanung bik ah cun cuti cun si ti loin amah pu botu nih khan caw ai ken i vanpak le lengkawi kha a rong rem hna. Um bal maw? Miding pa nih misual rem um maw? Um lo. Pu Bautu nih valpak le lengkawi kha ee tu le fa keimah tu nih ti amah tu nih a run rem hna. Ka zulh Pathian nih minung he remnak a tuah. Cu remnak cu minung tuahmi Pathian tuahmi Pathian nih tuah. Tuah. Cucaah Bawi Jesuh Khrih thi cu chuak. Jesuh thisen nih cun hiti lei hin an sualnak vialte cu a ṭawl dih in thiang bak. Bawi Jesuh thi a chuakmi cu keimah ca a sung bik ti si lo ma kha? Si lo maw? An sualnak vialte cu mei te hin an luang i hi Jesuh hnak cu a luang i hi ka hin a van ṭawl dih ko cu thiang vial nan sualnak thiang cang. Thiang maw? Hmaan maw? Bawi Jesuh thi cu hitihin a luang i hika hi an lungthin vialte kha a ṭawl dih. An sualnak vialte kha a va tlenh dih hi a thiang. Thiang maw? Thiang. A hmaan maw? A hmaan maw? Nan sualnak cu a ṭawl maw? Nan thiang maw? Bawi Jesuh thisen nih nan lungthin cu a ṭawl maw? Zeitikah? Zeitikah? Bawipa ta nan hman ah khan ma ṭawl. Tipil an in ah khan ma ṭawl. A thiang maw? A ṭawl maw? Mah hi hi dawh nan pian thar lonak cu si ka lung a hring ka ti nan si. Zeitik ah nan mah chak ṭawl hna? Bawi Jesuh thisen cu hitin a luang i mi sual ah a ṭawl dih a hmaan maw? A hmaan timi ku thil tuah. Hmaan timi ku thil tuah. Ning ta ning ta le thil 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 kha thil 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 lo duh lo. Pahnih lo an thil a thil lo duh lo. Nan thil cu chim ti lo nan thil lo chim. Pakhat pakhat nan thil lo duh lo. Na ruahnak kha thil bak na thil lo duh chim ti lo chim bak lai ko. Kha America le hin a luang ko i sualnak vialte a ṭawl dih bak ko timi thil tuah. Hi chia a si lo timi cu thil ka chia ka hal hrimhrim lo timi thil oh chia ka hal lo ka thil ha zong thil lo thil lo Mah hihi pei heltaknak cawnpiaknak cu a si cu. Zeitik ah dah Jesuh thim cu nan caan ṭuan hna? Ha? Jesuh cu na sual hlan a thi cang. Zeitik ah dah nanmah caan ṭawl? Mihi pei cawnpiaknak hmaan lo ṭihnung takmi cu si cu. Bawi Jesuh thi hi mei ka luang lo. Jesuh thi cu ka luang. Bawi Jesuh thi hi ka lei na luang lo. Jesuh thisen hi pa thinlung ah a luang. Ka zulu kan leiba ṭialnak ca cu a chung i a ummi upadi vialte hna he khan vailam cung thihnak thawngin kanmah dawntu si ti lo dingin a hlawn. Mah ka chungah in sualnak cazin vialte kha a thisen a ṭawl dih. Mah hika lei hi a ṭawl lo, amah ning te si ko. Inn ṭawl hna cu nan thiam pah ik pah hna. Nan thiam ma? Mah hi ka ko nan theih ko mi si. Jesuh thisen nanmah le nan luanter cu Nanmah le nan luang ko. Thisen cu pa thinlung a luang. Kha kha sau. An sualnak le di sa. An sualnak le palhnak vialte ka ngaihthiam cang. Nan dihlak sau, nan dihlak sau. Annih caah ka fa a thi tiah Pathian nih a ti. Hallelujah ti. Hallelujah. An sualnak le palhnak vialte ka ngaihthiam cang hna lai. Annih caah ka fa thi tiah Pathian nih ti. Thil kho lomi sa Thil khawh lomi ka sualnak nih a ka ṭihter lai lo. A sung thi a chuakmi thawngin Ngaihthiamnak ka hmu cang. Ngaihthiam na hmu cang maw hmu lai? Hmu cang maw hmu lai? Hmu cang. Bawi Jesuh cang i Pa thinlung ah kan sualnak vialte a ṭawl dih cang i Pathian nih kan ngaihthiam. Maw khuaruahhar sa maw khuaruahhar tiva a luang a kan khambawi chungin van tiang in ka hla cu Tiva cu sannak in niamnak a luang si lo mi. Tiva cu sannak in niamnak luang si lo maw? Si e. Sinain Jesuh thisen cu vawlei in van ah a luan cu. Van in vawlei a luang lo, khoika dah a luan? Vawlei in van ah a luang. Cucu na ka khamhnak cu si cu. Cucaah ka sual a thiam na tiah khan nangmah kha i zoh hlah. Pathian thinlung ah si. A ruang cu pa thinlung ah kan sualnak a um. Na hei sual hnawhmi cu Pathian kha si. Hell a tla khomi cu Pathian nawl kha si. Van kainak nawl a cu Pathian a si. Mah cu Pathian thinlung chungah Pathian nih Fapa Jesuh thihnak in na sualnak vialte a ṭawl dih cang i amah Pathian nih kan phu lo pi ka fa kan ti na si. Hallelujah! Pathian fa na si cang tiah kan chim. Amen. Ngai hmanh u sa ngai hmanh u Pathian dawtnak cu khuaruahhar ngai a Pathian fa misual hmanh hi Pathian fa misual hmanh hi a kan canter dah lai. Pathian fa na si cang tiah kan chim. Hallelujah. Na sualnak nih thil a sinak kong hi aw a man a fawi ti lo dah aw. Pathian Fapa Jesuh nih a nunnak dihlak a pek hnu ah na sualnak thian cu. Ka zul. Amah thi thengte kha aa ken i hmun thiang bik ah khan a va lut i voikhat ah zungzal ca in kan sualnak kha a ṭawl. Amah thisen kha a ken i hmun thiang bik a timi cu Pa thinlung a si. Pa thinlung a va lut i kan sualnak vialte kha a va ṭawl dih. Cucaah kha Pathian nih kan phu tawk lo pi na sual lo kan ti. Hallelujah. Cucaah ka zul u. Cucaah cucaah cu sullam Ha? Cucaah ti sullam Cucaah ti sullam Cucaah Cucaah timi cu biatlang kawmnak Mah kha cu cun nizan tinin ka chimmi bia vialte kha a donghnak. Cucaah Khrihfa thawngṭha cu Jesuh a thi ti si lo. Thi cu rai khat zong thi, chungtik zong thi. Jesuh cu chungtik ruang thi ma? Jesuh an thah ti zong si lo. An thah cu lu na lo in thah. Tlaihkhim in thah. A lu na lo in thah ma? Thah lo. Ka zulu cucaah. Nan dihlak in cucaah. Khrihfa thawngṭha cu Jesuh nih misual caah a nunnak a pek. Unau, nangmah lawngte na um zongah Jesuh thi ko. Vawlei ah hohmanh an um ti lo i nangmah lawngte na um zongah Jesuh a ra lai. Van le vawlei nakin nangmah na sunglawi deuh. Pathian ca. Jesuh a thi ṭhiamṭhiam lai lai. Cu Jesuh thihnak nih cun Thawngṭha bia ti Buddha Vata Muslim Hindu thawngṭha an ngei lo. Khrihfa cu aw kan Pathian kha dawh nangmah ca thi cu. Biaknak dang paohpaoh cu anmah kha Pathian ca thi. Kannih kan Pathian cu a sualmi kan ca thi. Hallelujah! Ka zul ta. Miding mi caah cun thih ngam zong an um ko hnga. Sihmanhsehlaw misual mi ca i thih cu a fawi lo. Nangmah le keimah ca i thih a fawi lo aw. A fiang maw cu? Nangmah caan aw ui fate le ar fate zong pek phu lo. Kan thi lo na rang phone an ṭap lai lo. Malaysia nan thi tawn kha an ṭap ma? Ha? Ṭap phit hlah. Cucaah minung kan minung kan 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 i Laimi ca hoi hna cun miphun dang he an dang pei lo. Sinain aw kan Pathian ca cun sunglawi tukmi kan si. Hallelujah. Pathian nih an dawt tuk ee. Jesuh nih a nunnak a pek chan pakhat te ka chim lai ka donghter lai i Jesuh nih a nunnak a pek chan thil pali pakhatnak cu thianternak, pahnihnak thiamcoternak, pathumnak tlatnak, palinak remnak, Thil pali Baibal a um. A pali ka chim bal lai lo, pakhat lawng ka chim lai i thianter ti te lawng ka chim lai. Thianternak, thianternak ti cu Mirang holh in just as a sanctification ti si. Sanctification timi Baibal cang cu khoika dah kan hmuh tiah cun Hebrew a ngan pahra a hme pahra le 14 ah kan hmuh. Baibal ca kan hmuh. Lai holh nan thiam maw? Nan thiam maw? Thianter le thisi. Thianter zei? Ka angki ka thianter ti le sullam ka suk ti si. Si lo. Thianter ti cu ka zulu thianter ti cu thleidan ti si. Kha ka zulu ko Pathian nih a dawtmi hna cu a dang tein thleidan hna. Unau na pianthar i Jesuh dawtnak na thei maw? Jesuh dawtnak a thei lomi he na um ahcun aw Bawipa nih sual a phawt hna tikah naa tel ve te ko na si. Hei thiam cu chimmi cu ka piangthar na ti bung sai an chut peng ko ahcun a ngah lai maw? Ngah hlah. Ralring. Thianter kan theih khawh nakhnga ding caah thiantertu thiantermi thianternak thiannak hmun a bik ko mah vialte theih hau mah hi thil panga hi na theih hau thianter biafang pakhat te theih nak dingah thiantertu cu hau thiantertu cu hau ha i rel u i rel u na zapi te khan Pathian tina Jesuh tina ahau thiantertu cu Pathian nangmah thiannak kong a ruatmi cu Pathian cu cu thiantermi cu ho misual thianternak cu zeidah kan thianter ha Jesuh thi thiannak hmun Nangmah thinlung ah maw Pathian thinlung ah? Sie nangmah ah khan si lo. Pa thinlung ah a bit ko. Zei can ca? Zu nan din hlan ca? Cuma? Zungzal ca suma? Zungzal le chan dah sau? A dong ti lo. Cucaah thianter ti na theih khawh nakhnga ding caah mah hi thil panga hi na theih lai i zungzal timi biafang hi ṭha tein ruat awk. Bawipa nih vei khat a thianter cangmi hi vei hnih a nolh hau ma? Khamhnak kan hmuh ciami hi a tlau ṭhan kho maw? A tlau ṭhan kho maw? Laimi Khrihfa cawnpiaknak i a zik si ma? Khamhnak hi a thau phun, tlau phun rak si seh law, nannih hi voi zat khi nan thlau cang hnga, voi nan hmuh cang hnga ka thei lo. Tun te nan thlau lai, tun te nan hmuh lengmang a si lo maw? Ka khamhnak ka thlau ka hmu ṭhan ti maw? Ha? Nan thlau mi kha rang nan hmu pa ma? Mah cu ti kan ti ruangah sualnak tuah kha a poi lo tinak si ma? Tuah cikcek. Zoh hi a min ko ti cu zungzal a si cu. Zungzal ti ni can a sau. A dong lo cu. Bawipa Jesuh khamhnak hi a tak in na co hna ni nai fial ah hin vancung khua he ai pehtlai cang cu. Zeitin hmanh a rawk kho lo. Zeihmanh nih a rawk kho lo. Asinain ka zumh lo. Sualnak a tuah pengmi nih cun Pathian kha a hngalh zong an hngal lo, a theih zong an thei lo. Kuatkhatnak Johan um kha ka piangthar ti i zuni na poi lo ti cu um ma? Um ma? Hrokhrol ngan pathum he pahnih. Nan i lakmi Baibal caang cu khamhnak a tlau timi na Baibal caang te ka chimh ta lai. Hebrew ngan paruk a hme pali ah na Hebrew ngan paruk a hme pali khi khamhnak a tlau khonak Baibal caang a si lo. Judah mi le Khrihfa biaknak cuaithlainak si. A hme pakua khi zoh law a phi um. A hme pakua kha zoh law mah khan a phi. Hebrew cakuat honnak tawh cu deuh a si. Deuh deuh sawm in deuh nga a um. Mah cu deuh cu cuai thlainak si. Judah biaknak le Khrihfa biaknak cuai a thlai. Judah mi hna cu Zion lung ah an tluk caah ngaihthiam an si ti lo. Asinain Khrihfa mi hna cu biaknak ṭha deuh kan ngei. Cu biaknak ṭha deuh cu khamhnak ṭha deuh mi si. Cucu a hme pakua ah kan hmuh. Cucaah Baibal caang ah khamhnak a tlau khonak caan khat hmanh a tlau kho lonak kong van chim ta lai. Ka zul kan kan khuachia nih Nan nawl an ngeih hna caah i lawm hna u. Vancung ah nan min ṭial a si caah i lawm deuh u. Ka zul u. Pathian mi hna cu vancung ah Pathian thinlung ah Jesuh thisen in kan min ṭial a si cang. Van Kanaan ram pan i thlarau hruaimi kan si. Abraham Moses he van holh kan hmang cang lai. Minung i ṭial chommi lei member si loin Pathian thinlung chungah zei thisen ṭial kan si cang. Ka zul rih u. Pathian khedan cu na biakinn Pathian khedan cu khe um lo. A sullam hama khe khe Pathian nih a ṭial cang zungzal cang. Ka zul rih u. Nannih cu Pathian fa nan si cang i nan thlarau cu Jesuh Khrih he Pathian chungah aa thup. Aa zei? Aa thup. Mak tuk he. Ka zul rih u. Pathian fale hna cu Pa nih a kilven hna, Fapa nih a kilven hna. Cu ruangah an rawk bal lai lo. Pa kilven kan si, Fapa kilven kan si. Johan an pahra a hme 27 a hmu kha. 29. Pa nih a kilven i fapa nih kilven cu a rawk kho lai maw? Rawk kho lai maw? Kan chim rih lai. A si ahcun piangthar hnu a sual tikah tah philh hlah. Kan pianthar le cangka in kan sual a tang. Ngai. Piangthar ka si ti nai thei i Pathian fa ka si ti nai thei i sualnak na tuah ahcun Pathian he nan hawikomhnak a rawk. Na fapa zu dingmi khi phaisa na pe lengmang ma? Pe ma? Na mithmai pat ma? Mah bantuk khi si. Sualnak na hngal ko nain na tuah cun Bawipa ai lo ti lo. Thluachuah na hmu ti lo. Mah lio caan tiang ngaihthiam na hal a si ahcun Bawipa nih an ngaihthiam lai. Ka zul tau. Ka fale hna, sualnak nan tuah hna nak hnga lo. Mah ca hi kan kuat hna. Sihmanhsehlaw pakhat khat nih sualnak nan tuah ahcun a dingmi Jesuh Khrih Pa sinah a kan chimpiaktu kan ngei ko. Kawlkhatnak Johan a ngan pahnih a hme pakhat in pahnih. Pathian fale cu sualnak kan tuah tikah kan i ngaihchih. Kan i ngaihchih i kan phu kan i bil. Cu kan i bil le cangka te Pathian sinah kan chimpiak Jesuh nih. Cucu Pathian fale cu chimpiaktu kan ngei. Asinain naa ngaihchih lo i na tuah chih ahcun donhtinak a ra laimi cu khamh lawmhnak lak ti si. Ka zulh ta. Na sinin zaangfahnak ten kei zong ka ba ve nan ba ve ko nan kan he te ko mu. Nan ba ma? Ka ba ve ma ma nan ruahnak ah? Oh, si e. Cun au ve ko mu. Ha ka zul Zeidah ka chim lai ti zong ka philh cang. Nan au lo tuk nak ah ka philh. Zei kong dah chim? Nang hngalh ko na na cu khamh lawmhnak nak piak zong ah ha ka zul Nang sinin ka hmuhmi khamh lawmhnak kha ka pe ṭhan ko. Tuchun ni caan biakam hun ahcun kan sual tikah thlarau kha kan si. Samson zong a sual tikah thlarau kha lak piak si. Biakam thar ahcun thlarau a kan pekmi hi lak si ti ma? Ti lo. Zungzal caan lak a si. Asinain na sual ahcun na thlarau kha a ngaihchia i rian ṭuan ti lo. Aa lawm ti lo, rian ṭuan ti lo caah khuachia kha an dohpiak ti lo. Khuachia an dohpiak ti lo i khuachia thlarau kha a lut cang. Na sual bupi in a hngal lo bantukin nai umter ahcun khuachia a lut lai i a phunphun in um. Mak tak si. Mah kha le cangka rawl na ulh hau cang. Rawl ulh in Bawipa sin ngaihthiam na hal hau. Ngaihthiam na cu Bawipa na ngaihthiam ṭhan. Asinain a hngal lo bantukin nai umter i na tuah chih ko si ahcun dot thumnak a ra laimi cu ka zul. Pathian nih a dawtmi fa cu fung in a tuk tawn. Chimhhrin lomi fa cu fa taktak an si lo. Kha Bible caang kan chimh hna lo a tam tuk mu Hebrew chungah ka mu. Fa nih fa a simi cu Bawipa nih chimhhrin cu. Pathian fa na si nai fiannak cu sualnak na tuah cangka fung phan lai. Fung tuk lomi na si ahcun he tla ding ka si tiah vai ruat ko. Zu na din cuahmah i zei piakna hmanh na ton lo ahcun hell tla dingah a cica zuahmi na si. Pathian hna na sa pah lai, nai pum pah lai, zu na ring pah lai i Pathian an chim hrim lai lo. Midang fa khin an chim hrim ma? Chim hrim phung si lo. Mah fate chim hrim si. Pathian nih cun amah fa zong chim hrim. Buddha bata Muslim chim hrim ve lo. Cucaah an chim lai lo. Ka zul rih u. Pathian nih a kan chimhhrin cu vawlei kha sual khawh tikah i tel ve hna hlah seh ti a duh caah a si. Korin kuat khatnak a ngan 11 a hme 32 kuat khat Korin a ngan 11 a hme 32 ah ai tel kha. Bawipa nih a kan chimhhrin cu vawlei sual a phawt tikah i tel ve hna hlah seh ti a kan duh caah si. Kan dawt tuk caah. Hallelujah. Cun fung in an tuk i nupa sualnak mi nupi mi fa na si hnuah nupa sualnak na tuah cun na fahniang ti. David bantuk na sian lo bikmi na chungkhar ti lai. Fanu fapa chim ngai lo nan um si ahcun na nu na pa a piangthar mi ma sin na nu na pa an thi lai. Ṭha tein aa Nu le pa thi tak nak si. Nu le pa nan piangthar lo ahcun nan fale lak i duh a nungmi te piangthar mi te ka Bawipa na lak lai. Ṭha tein aa A fak ma dih? David kha Pathian nih chimhhrin a fak ma dih? Fak tuk ti kho lo. Tuzan cungah piangthar ca cun velngeihnak dong cang. Piangthar ca velngeihnak ti lo. Tuan man zun, duhmi paoh zun ram si. Piangthar lo lawnglawng hi Bawipa nih vel a ngeih hna. Piangthar cu tuan man zun ram kan si cang. Hallelujah! Sual cincen. Cun na ngeih lo si ahcun ka zulh ta. A nunnak kha a caan a zat hlan ah lak si lai. Pathian nih hin ngaknu tlangval thi hi a kan duh ma? Note thi a kan duh ma? Duh hrimhrim hlah. A lei kut a ke lei kut ai chiam cu chan sau nak nun sau nak si. Sinain chim kan ngei lo tikah tuan tein kan nunnak a kan lak tawn mi hi piangthar Pathian bia a thei cang ṭung i a sual peng mi kha tuan tein thi si. Mah kha Bawipa nih Johan kuat khatnak a ngan panga a hme hlei sil hlei va rel hna i thla zong va campiak hna hlah ti. Mah kha bantuk pawl kha thlacam piak ko hna ti lo. Thi bak lai. Ngah lo. Cucaah piangthar cu sual a ngah ma? Ngah ma? Ngah lo. A ngah lo bantuk tein Pathian fa kan sinak hi zeihmanh nih a hrawk kho ti lo. Hallelujah! Zeihmanh nih a hrawk kho ti lo. Zeicah ka zul ta? Zungzal nunnak kha kan ngei ti nan hngalh nakhnga ngacha hi an kuat hna. Ka fale hna, kannih cu sualnak tuah lengmang awkah a kan au lo. Sualnak in dinnak ah a kan chiah. Hallelujah! Na zoh lai i kei cu ka piangthar cang ai sa thawng run phungchimnak in ka piangthar eh a poi lo ai zu ka din zongah a poi lo eh ti kha a timi na theih sual si ahcun Satan hlennak a si ti kha ka hngal ko. Na theithiam ma? A piangtharmi nih cun ka zul u. Pathian fale nih cun kan Pa Thian bantukin thiang tein kan um awk a si. Kan Pa Thian ca kan thian thiam awk a si. Biakinn hi ka duh ve ko na kong atu. Nangmah he biakinn hi ka duh ve ko. Thlalang sai te van ten lipu cuai zai van pai rang hun lot ten saphek car te van chia nan inn ah khan nan mah nupa lawng tum khan kanmah lawng chun puitu tawng si a rawk lai hi ka duh tuk ko nih na thi tu asinain nangmah he kan din lai lo nak a ruang cu Pathian fa ka si ka hngalh ca si. Nang zong na hngal ve. Milai upa pi bia ni cu ni ti zungzal ni. Zeitluk ṭih dah si. A thawt kan theih cio ko dah kaw. Hika nungak hi mirang nungak te ummi hna hi a man fawi te ko. Nupi lo in kan um ko hi. Mah hi nungak te hi dollar zakhat thong hang vai cawk kan thiam ve ko eh. Kan cawk lai lo nak a ruang cu cungnung bik Pathian fa kan si cu. Mah ta cu khual ka tawnnak ah hin kei cu nu hnih ka duh lo cu. Nu nih an kan hnih ahcun nu cu mi hnih an thiam tuk i a tanglei in an hme an hme an cho lei ah hnih lo hnih an hman cu i. Mah ruangah khual ka tawn ah atu zong zei tuk kan bak zongah ka hme tuk ka ti bal lo. A tong zong an ka tong lo. Mah va tu hnih bal lo i evangelist hnih ah ṭan ngai zong hi. Ka chim duhmi na theithiam ma? Vawlei cung thisa kan si, sual khomi kan si. Sihmanhsehlaw ka sual a si ahcun kei zong Pathian fapa ka si, thawngṭha ka chim i atu ah hin mah bantuk thil cu tuah ding law thawngṭha ka chim kho ti lo. Bawipa nih ka bia chuah pe ti lo. Cu pei si cu. Cucaah sual ṭihnunnak cu pei si cu. Nanmah hman lo in sual awk tampi ko si ta. Cun mu piangthar cu kan sual ah hin a thawng a thang. Hne te kan sual a au. Ai cawn duh tuk. Cu pei si cu. Cucaah atu ah hlan kan sual le kan fale pawl nih ai Satan a zaam a zaam timi nan timi te kha kual ngai. Makha a zaam dam nan kan ti piak nain Satan a zaam ti pa khan mu nannih kha pumsa in nan zaam ve lo ahcun a poi ngai lai cu mu. Khat a si cu cucaah cun unau vialte hna a donghnak bik ah thiannak kong ka chimmi kha ka van donghter cang lai i kha ka fa ṭial tuah ka computer kan ṭial. Thian a biatak bia thianter ning ti. Thianter ning. Ha. Na rak ṭih tanglei ah. One. Adam sual in Adam sual in ha kan ka ṭial pah lai ko ve mu. Adam sual in Khrih thi nih pa thinlung ah thianter cangmi kan si. Kha ka zul u. Adam sual in Khrih thi nih pa thinlung ah thianter cangmi kan si. Kha pahnihnak ah tuahmi sual in Thiang Thlarau nih Thiang Thlarau nih misual thinlung ah misual thinlung ah thianter liomi thianter liomi kan si. Kha ka zul rih ko. Tuahmi sual in Thiang Thlarau nih misual thinlung ah thianter liomi kan si. Kha ka zul rih u. Vawlei sual in thihnak nih vanram ah thianter te laimi kan si. That te kha lungtho ten one two three ka zul u. Vawlei sual in Vawlei sual in thihnak nih thihnak nih vanram ah vanram ah thianter te laimi thianter te laimi kan si. Mah hihi ka thianter ning si cu. Pa Pathian nih a kan thianter Fapa Jesuh thisen kan thianter cu mu. Thisen cu khoika lei dah a luan tiah cun Pa thinlung a luang cu. Jesuh thisen nih a thenhmi cu zeidah a thenh tiah cun misual phun kha miding phun ah a kan ser i Adam phun tlau ciami kha Pathian phun ah a kan ser. Cu ruangah Adam sual kha a ṭawl. Adam ruang i misual kan sinak vialte kha Pa thinlung ah a ṭawl. Cu thawngṭha bia cu thawngṭha ti si. Mah cu thawngṭha bia na van theih bak ah Thiang Thlarau pek si. Ka zum lo. Minung ṭhawnnak hi cu zeihmanh a ṭhahnem lo. Nan nih kaan chimhmi hna bia hi thlarau le nunnak cu an si. Atu i ka chim cuahmah mi hi Thiang Thlarau ai telmi si. Thlarau si. Mah cu thlarau bia cu na chungah um a si cun. Mah cu thlarau nih cun sual duhnak kan ngeihmi te kha duhsah tein a kan tei piak. A bia tam deuh kan theih ahcun rang deuh in kan thiang. Pathian bia le Bawipa thangṭhatnak kan ṭhawn deuh le kan thian a rang deuh deuh. Pumh kan huam lo deuh le kan thian a nuar deuh. A fiang maw? Si. Cu hnu ahcun vawlei sual cu kan nun chung a thiang dih kho lai lo. Vawlei sual ram a si, misual phun kan si caah a thiang kho lai lo. Sihmanhsehlaw thihnak varal kan kai tikah sual um ti lai lo. Vanram ah cun sual um ti lai lo. Cucu Satakian nih hla phuahmi khi hmun ka phak tikah misual bik keimah zong hi sualnak lo in ka um ve te lai. Khi hmun kan phak tikah sualnak lo kan um te lai. Mah cu te cu dakaw khamh cia, khamh lio, khamh te lai kan timi si cu. Mah cu holh dang in Pathian nih hin vawlei cungah thil pathum a chiah. Cu hna cu zumhnak, ruahchannak le dawtnak an si. Cu hna lakah a ngan bik cu zei? Dawtnak. Cu dawtnak cu zei Pathian nih misual a kan dawtnak. A kan dawt ruangah Thiang Thlarau kan peknak. A kan dawtnak ruangah vancung a kan serpiaknak. Ngan tuk si lo maw? Cuahcun hla kan sa. Thiang Thlarau lam hmuhsaktu zei? Zuri pawng ah um zungzal sa. Khaka pawng ah? Khrihfa pawng ah um zungzal. Thiang Thlarau lam hmuhsaktu Khrihfa pawng um zungzal. Thiang Thlarau kan hruai. Pa Thiang nih a ka hruai zungzal kan ti si lo maw? Si e. Cun a donghnak ah zungzal nunnak kan co lai ti cu kan i ruahchan. Ruahchannak ṭha bik Jesuh kei ca si lo maw? Vancung khua ka ruahchan a lianngan Pathian khua a sui hmai nitin ka hmuh lai lunglawmhnak a tling lai ngaihchiatnak a um lo ngaihchiatnak a um lo lawmhnak a tling vancung sui ram ngaihchiatnak a um lo Vancung khua kan phan hrimhrim lai tiah naa ruahchan ve maw? Bawipa naa ruahchan ve maw? Tuzan ah thihnak phan cu na vancung khua kan phan lai maw? Na phan lai maw? Na ka hal laimi cu saza thaizing cu ta. Thaizing ta. Thaizing phan lai ci tuk ai. Ka zul ta. Ka zul thaizing kong ah nan thinphang hlah u. Thaizing uktu bawi kan ngei ko. I don't know about tomorrow. Salama. Thaizing kong zeihmanh ka hngal lo. Nikhat ca lawng in ka nung. A sining zeihmanh kai hlan lo. Sihmanhseh thaizing uktu pa bawi kan ei. Jesuh nih a kan hruai lai caah kan rawk bal lai lo. Hallelujah! Amah nih, ka zul amah nih him tein a kan umter lai. Kan Pathian min thangṭhat u seh. Amen. Mah vial cu si lo mu. Atu cu vancung khua kainak tiang kan chimh hna i thluachuah hmuhnak kong ka chim manh ti lo. Vancung kai lawng cu za lo cu aw. Vawlei ah hin vancung kai hnga kum sifak ngai um nan duh lai maw? Duh lai. Hmailei kan peh ṭhan te lai mu. Bawi Jesuh rat lo ahcun. Nan lawm maw? Na lungtling maw? Tling. Vancung khua cun ruahchan maw? Ruahchan. Si. Na zum maw mah vialte cu? Zum. Ka zum zum ti cu? Zum ti cu. Bochan. Bochan. Zum cu zei? Bochan. Zum lo teh. Ha? Zum lo zei ah? Sa zum lo zei ah? Bochan lo nan ti lai ti ka thin a phang tuk. Zumh ti cu bochan a si i zumh lo ti cu lihpuh a si. Rel lo ka khai a si pa ko. A si ma kana kana fak deuh. Bia fak deuh. Ka zumh ti cu a na chimmi hmaan ti si aw. Kai bochan ti si mu. Asinain zumh lo cu a si bal lai lo. Mi hrawkhrol nangmah na chimmi si lai lo ti si. Mah kha Pathian nih hin aw kan sual he a kan ngaihthiam khawh ko dah. A kan ngaihthiam khawh lomi cu mah hi thil vialte a tuah i kan zumh khawh ti lo hi Pathian a ngaithiam ti. Cu ruangah na sual ruangah hin na tla lai lo kan tinak a si. Na sual ruangah hin na tla lai lo. Mah hi vialte hi na zumh ti lo caah hell tla ding a si cang. Solomon, hell na tlak lai caah na nun chung tal vai nuam seh tiah leikuai ah sual an chap. I tawh ka ti cang kha Solomon, Pathian dawtnak a sunglawi tukmi a cohlang ti lomi Pathian cu mi hrokhol an ni tiah a puhmi mi na si tung lai lo na khamh tung lai lo tiah a timi cu na sual peng ko lai. Cucaah sualnak teinak ca thlarau kan co ti lo. Cu thlarau na co ti lo caan sual lo. Kannih cu sualnak chungah kan thi cang i Khrih ah kan nung cang. Hallelujah! Jesuh a thihnak sual ah kan thi cang i thawhṭhannak kan tho ṭhan i Khrih cu kan thangṭhat cang. Cu nun cun chungah ko seh. Amen. Hallelujah! Amen. Pathian fa na si tiah kan chim. Amen. Zungzal nunnak na co lai tiah kan chim. Amen. Van ah na min tial si cang tiah kan chim. Amen. Pathian nih an kilven tiah kan chim. Amen. Tuzan ah hla na sa lai. Hla kan cam piak hna lai. Thluachuah kan pek hna lai. Kan sak laimi cu Bawi Jesuh thi a chuakmi cu keimah ca a sung. Kan hmasa lu 26 kan sa lai i keimah cu Pathian fa ka si a timi lawng nih na sak lai. Hallelujah. Amen. Tuzan ah a si tuzan lawng ah si lo a hlan te zong in Bawipa dawtnak a rak thei ciami lungtho tak a sa hna usih lo ma. Cun a sami paoh nih nan dir lai. Na lung a fian ti lo i na lung awṭawm i lung ahcun ṭhu rih ko. Ṭhu ko. Nangmah nangmah nai sikchial ahcun ṭhu. Sa hlah. Na ṭhut ahcun nai tein um. Pathian hla cu Pathian fa lawng nih sa ko hna seh. Jesuh fa ka si, Pathian dawtmi ka si tiah timi nih thangṭhatnak hla kan sa lai, kan dirhmun a sa lai. Pathian fa ka si tiah a ti kho rih lomi vawlei pa ka tan rih lai i vawlei nuamhnak ah ka um rih ko lai a timi cu ṭhu ko. Dai tein um ko. A caan wa cu Bawipa nih caan ṭha pek ve te lai. Na pawngkam do hlah, au na ning kho lai lo. Mi lo in na dir ahcun Satan nih an tlaih mi si. An hlen. Cucaah na lung a fian lo cu ṭhu ko. Sinain Bawipa cu khamhtu si a timi paoh nih kan dir lai. Bawi Jesuh thi chuakmi cu keimah ca sung hi.